naˉ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˆ yan leh haꞈ chehˇ ve lehˬ, a ma pa taw le le k'oˆ k'o, liꞈ hkawˇ baˆ teˇ g'uiˬ te pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ baˆ taˍ te ve lehˬ, 1999 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh, liꞈ hkawˇ taˍ te ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Leh 2023, 9 ha pa 20 nyi htaˇ, naˍ riˍ aꞈ g'a k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ paˉ 2 naˍ riˍ 45 miˬniꞈ le. Awˬ 3 naˍ riˍ 45 miˬniꞈ, Htaiˇ ve aꞈ te leh g'a k'oˆ k'o, 15 naˍ riˍ naˉ, 15 naˍ riˍ 45 miˬniꞈ chi ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ paˆ awˬ yehˇ ve naˍ riˍ aꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha k'oˆ hk'awꞈ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a viˉ bon venˇ htaꞈ ngaˬ awˬ to yoˬ law k'o, hero teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ hero k'o maꞈ poˍ lonˉ hk'e le ve teˇ g'aˇ naˉ, pa law k'o yawˆ yan kuiˬ jaˇ ve haꞈ ve, pa law k'o ngaˬ awˬ pon awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ hk'e le te leh haꞈ caˇ taˉ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ nyi ma awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. A ma pa taw hero tehꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui LPL k'oˆ ve Laˇ huˍ, pon Laˇ huˍ k'oˆ ve music awˬ moˍ taˍ te leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ yawˇ sheh k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai le k'oˆ k'o, nyi ma hehˉ lehˬ teh a taˍ leh, nyi ma hehˉ lehˬ teh a taˍ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve music chi ve htaꞈ quality naˉ le g'a k'oˆ, awˬ htaiˍ hk'a mvuh chi mvuh mvuh teh a leh, co caˇ la ve yoˬ. Oˇ hk'e te co caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, LPL awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ca te ve htaˇ, hpu baꞈ ciˉ hk'aˆ a k'oˆ ve yoˬ le. Paw liꞈ teˇ hpaˍ hpu baꞈ ciˉ hk'aˆ a hk'e k'o maˇ te gaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu mvuh geh ca te. Oˇ hk'e te tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ yaˇ hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ la ve a ma le k'oˆ k'o, LPL awˬ moˍ te chehˇ ve liꞈ hkawˇ baˆ teˇ hpaˍ ve awˬ htaiˍ chi chi hk'e le ve law. K'o, ngeh co g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui dawˆ ve k'a ve hteˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ oˇ computer tehꞈ k'oˆ ve oˇ ve ceh g'awˆ teh a leh, teˇ pawˆ teˇ g'awˆ shiˍ peuˬ a leh le, yawˇ hk'a yawˇ hteꞈ kuiˬ ve oˇ teˇ htaiˍ maˇ yehˇ, oˇ teˇ htaiˍ chaw te a leh tawˆ la k'o awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ heh daꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui hk'a dehꞈ hteꞈ kuiˬ ve a cuˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˇ hk'e tiˉ te ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui LPL awˬ moˍ ve liꞈ hkawˇ cawˬ awˬ hawˉ maˇ ce k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma hehˉ lehˬ teh a pa taw teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o, hkui jaˇ caˆ mui jaˇ k'oˆ leh k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te kuiˬ te cawˇ jaˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ve music chi uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh leh g'aˇ hteꞈ co caˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ teˇ taw maˇ teh k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ. Hk'e k'o music teˇ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi nyi kaꞈ, ngaˬ hui LPL te ve music teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le k'o, music oˇ teˇ htaiˍ g'aꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw hk'oˆ chehˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve, naiˇ naiˇ ve kaꞈ keu a piˇ leh, yaꞈ nyi awˬ co-e mvuhˇmiˬ hk'oˆ miˬguiˬ hk'oˆ k'ai chehˇ ve music chi hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te laˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ music chi LPL teˇ htaiˍ gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Leh yawˇ htaꞈ aˬ ma pa taw hero tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o, yawˇ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ music teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ yuˬ cawˬ leh, yawˇ te chehˇ ve maˇ heˆ. Laˇ huˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, a sheh cheuˬ jaˇ ve hk'e le maˇ gaˬ ve teˇ moˍ a kaꞈ, g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ tawˍ pon awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ piˇ laˇ taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ kaꞈ yawˇ geh henˇ yuˬ leh cuˇ caˇ la chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ teˇ saˍ laꞈ pa taw liꞈ hkawˇ kaꞈ cuˇ caˇ leh bon chehˇ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ viˉ bon viˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pon hero hpehꞈ ve, ngaˬ hui yawˆ yan kuiˬ ve, ngaˬ hui haꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ ma pa taw leh le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ g'a ve teˇ naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo awˬ pawˆ ve ve awˬ lawn htaꞈ chi teˇ maˬ ceh k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Chi ve awˬ leuˉ law k'o hk'a leh ngaˬ hui nyi k'a awˬ hk'aw lo chehˇ ve yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ ve tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ dawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ ce. Awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o le, ngaˬ tawˇ taˇ yaw k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e kaꞈ ngaˬ yaw gaˇ jaˇ ve pa taw leh le, chi sehˉ yaw le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le le, bon venˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve shaˉ hkiˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ le, ngaˬ ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ g'aˇ k'o dawˇ naˍ maˇ suhˍ le hk'e awˬ hpawˇ suh tehꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ pawˆ oˇ pawˆ te chehˇ mawꞈ dawˇ hehˉ le. Oˇ ve awˬ hk'e le ngaˬ yawˇ awˬ pon ngaˬ dawˇ haˍ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh nyi ma peꞈ hkuiˇ lawꞈ lawꞈ ve, oˇ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'e le ngaˬ hpanˍ laˬ-oˬ ve naˉ, yawˇ naˍ htaˇ le, yawˇ naˍ htaˇ oˇ ve chi ngaˬ hpanˍ laˬ-oˬ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh teˇ hkui chi awˬ hk'e yawˇ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ-oˬ le, G'uiˬsha teh taˍ ve chehˇ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti lo yawˇ chehˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh ngaˬ chi yawˇ awˬ pon ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Yawˇ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e chi hk'e ve dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e pa taw leh yawˇ awˬ pon ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve chi ceh cawˬ ve le teˇ hkui ngaˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e te leh, chi ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e teˇ hkui awˬ pa maˇ cawˬ ve pa taw leh, awˬ pa ve naˇ htiˆ, awˬ e ve naˇ htiˆ, awˬ pa ve awˬ vuiˬ, awˬ e ve awˬ vuiˬ kaꞈ ngaˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ chaw g'a hkehˇ hkehˍ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ nyi leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve yawˇ hui, ngaˬ leh cawˬ te leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, mehˆ hpfuhˇ nawˬ tiˆ teˇ te k'o le, ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te tuˬ le le teˇ hkui le. Hk'e pa taw leh ngaˬ chaw hk'e nyi ma hk'aw mehˆ g'uiˬ yaꞈ kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ k'o hk'e yuˬ tiꞈ-a taˍ leh ngaˬ chi hk'e te chehˇ ve le teˇ g'aˇ le le g'uˇ suhˍ le ngaˬ mehˆ hpfuhˇ k'ehˆ shiˍ te leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ chawˇ te leh naꞈ uˉ hk'e te te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh teˇ hkui hk'e yawˇ k'oˆ laˇ ve le, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ leh le yawˇ liꞈ hkawˇ ehˉ teˇ maˬ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Bvuhꞈ kaꞈ maˇ peuˬ sheˍ hehˉ ca dawˇ nyi k'o, hk'e kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ k'aˉ k'oˆ leh le yawˇ piˇ laˇ ve pa taw leh liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a. Ha lehˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a hk'e, dawˇ haˍ htaˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve, nawˬ lo ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ hk'e ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ Chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pfuhˍ chi awˬ maˇ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˉ lawˉ peuˬ teˇ pawˆ yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo chi ma ma ve htaꞈ yawˇ piˇ laˇ gaˇ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve law tehꞈ, to chi hk'e g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ awˬ pon dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ chehˇ ve, awˬ laꞈ yaˇ gawˬ le, teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, bon hkawˇ awˬ pon Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ Van Chai hpehꞈ ve yoˬ le. Bon hkawˇ awˬ pon g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˍ lonˉ lo yuˬ taˍ ve hpu taw, cuˇ yiˍ piˇ ve ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ, cuˇ yiˍ piˇ ve ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve ka naˉ uiˍ ve suhˍ maˬ ka naˉ ehˉ teˇ leh nyiˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ hk'oˆ hk'aˆ caˇ ve naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ, nawˬ paw la ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chaw suh taˍ ve yehˬ lo k'ai ve lehˬ, pawehˇ te kuiˬ lo k'ai ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ. Awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ teˇ nyi k'o g'a suh tuˬ ve pa taw, chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ shiˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi taˍ cawˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo peuˬ taˍ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'aˉ tiꞈ hawˆ tiꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, bon hkawˇ awˬ pon bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Lawˇ g'uˇ hkiˬ shehˆ kaˇ g'awˬ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Aˉ nyi yaꞈ nyi leh laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teꞈ chehˇ leh cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui peu chehˇ, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ haˉ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh, yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon bon jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ nyi paˍ bon viˉ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ ti chi teˇ ti htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ngaˬ hui g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ pon bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha loꞈ maˇ cawˇ ve g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve teꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ awˬ pon gu hehˉ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ na mvuhˇ miˬ te leh choˬ kaˬ lo gaˬ la htaˇ, a sha, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpaˍ piˇ laˇ leh peu laˇ ve pa taw, g'a la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ gu taˍ ve, yawˇ k'oˆ tuˬ ve, yawˇ hehˉ taˍ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha k'oˆ tcuh yaw tcuh ve, G'uiˬsha te tcuh ve, G'uiˬsha maˍ tcuh ve, awˬ tehˬ na kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ-oˆ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ, g'a k'awꞈ na tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw lehˬ, ngaˬ hui bon viˉ ve yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ pfuhˍ awˬ pi, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na htaˇ, a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, awˬ leh hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e, G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve bon viˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, chi hk'a shuˍ awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Bon hkawˇ htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shehˆ kaˆ htaꞈ taˍ leh peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ yawˇ geh chehˇ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha shiˍ ve sheh yuˬ leh uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw pa laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ve yawˇ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ le, Nawˉ hpaˇ teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi cawˬ hk'aw lo g'a gaˬ la taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ nyi awˬ naˉ ngaˬ hui awˬ chawˇ pawˇ ve G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai-oˬ, oˇ ve htaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ maˇ laˬ gaˬ htawˇ chi teˇ shiˉ tuˬ tuˬ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw ngaˬ hui awˬ chawˇ maˇ shuˍ tiˆ ve le. yaˇ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ dawˇ haˍ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ ceh ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ chi ngaˬ hui dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh, yawˇ g'aꞈ awˬ g'aˇ ca piˇ la ve te ve, yawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve k'awꞈ g'a ve teˇ htaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ dawˇ haˍ ve mehˆ hpfuhˇ maˇ cawˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ hkawˇ tiˉ k'awꞈ k'a chehˇ ve pa taw, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve, yonˍ ve heh-oˬ ve, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ to suh taˍ ve htaꞈ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ chawˇ g'a te ve htaꞈ pa taw ngaˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teꞈ ve leh suh ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'awꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ shehˆ ngaˬ hui awˬ nyi paˍ miˇ hkanˍ yaꞈ hk'aˇ hkanˍ pawˆ ve ve awˬ lawn k'oˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh chi teˇ taw teˇ shiˍ law le, 1944 hk'awꞈ naˍ nawˉ hpaˇ yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ca taˍ te htaˇ, awˬ lawn peuˬ yawˇ htaꞈ liꞈ hkawˇ taˍ k'a tcuh taˍ ve yoˬ. Faˆ maˇ heˆ, ngaˆ maˇ heˆ, ponˬ naˉ hk'e k'oˆ ve hteˇ baˆ awˬ co-e htaˇ, ngaˬ hui electric tiˍ te leh shehˆ maˍ te leh monologue te leh, yawˇ k'a tcuh taˍ ve oˇ kaˬ lo yawˇ yehˬ miˉ hpaw taˍ peuˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'a ve, oˇ ve teˇ bon ve teˇ maˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, hk'awꞈ nawˉ yawˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te aˉ le, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ g'a hpaˇ daꞈ ve yoˬ. Maˇ g'a mawˬ ve mawˬ jaˇ. Awˬ liꞈ hkawˇ te k'o, awˬ pa hteˇ baˆ te laˇ k'o, chaw paˇ yawˇ hui awˬ hk'aw ve ma teˇ piˇ leh haw tcuh htaˇ teˇ pawˆ gaˬ leh, oˇ mehˍ shehˉ cuˬ tawˆ la leh yawˇ kaˇ hk'oˆ ngaˬ k'awꞈ taˆ e leh hpawˇ teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ meh pa ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le k'o, nawˬ nehˆ yaˇ nyiˉ pa ve awˬ k'oˆ laˇ ve le. Hehˉ k'o ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ liꞈ hkawˇ bvuhˬ Hpiˇliˇmonˍ tiˉ te ve le. Oˇ haꞈ ve awˬ chawˇ daꞈ ehˉ naˬ oˇ ve htaˇ kaꞈ ngaˬ meh yaˇ nyiˉ k'awꞈ te ve. Yaˇ nyiˉ yaˇ nyiˉ te leh yaˇ nyiˉ ve ehˉ k'awꞈ pehˍ leh hk'awꞈ nawˉ htaꞈ ma awˬ meh k'awꞈ tawˆ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ le. Oˇ k'o, yawˇ awˬ meh kaꞈ bon veˆ meh ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve a te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a te awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve bon veˆ meh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ tehˬ na teˇ k'o pawˆ ve yoˬ naˉ ne le. Ngaˬ hui shiˍ kaꞈ pawˆ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ ma te yawˇ k'o awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ leh, pawˆ veˆ meh ve tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh, ngaˬ nyi ve nyi ma awˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'o, a ciˉ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh awˬ g'aˇ maˇ g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve a suhˉ nyi mvuhˇ suhˍ a teˇ nyi htaˇ le, oˇ 15 nyi htaˇ ceˇ ha naˆ tsuhˇ ca naˬ ca to la htaˇ teˇ geh overbroad teˇ geh loꞈ e ve k'o, ngaˬ laˬ k'oˆ ve pa taw yawˇ awˬ shaˍ shiˉ hpehꞈ awˬ ve kaꞈ maˇ k'ai shiˍ paw a laˇ ve. Hk'e te leh, messenger hk'aw tawˇ yaw daꞈ hpaˇ nawˬ mehˆ shiˍ shiˍ jaˇ-oˬ nyi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ laˬ ve a law a k'oˆ leh, overbroad teˇ geh k'ai ve, yaꞈ law teˇ to teˇ na medical check up te ve, yawˇ ve awˬ shiˍ a caˉ daꞈ ve shaˍ g'oˍ htaꞈ maˍ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceh yawˇ shiˉ yoˬ zaꞈ ve, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ teh nyi a leh, hk'awꞈ nawˉ teˇ ha pa k'awˇ nyi a iˍ laˇ ve pa taw ngaˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve. Hk'e te yawˇ zuhꞈ kuiˬ lo k'ai leh bon ca lawˬ aˉ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ aˉ piˇ ve k'o, chaw nyi ma hk'aw chi hk'e hk'e maˇ dawˇ naˉ naˍ ve pa taw naˍ bon lawˬ piˇ pa na e tuˬ yoˬ. Heˆ k'o k'o, htaiˇ miˬ overbroad hk'e ve naˆ tsuhˇ yehˬ lonˉ g'a zuhꞈ k'oˆ leh naˆ tsuhˇ k'o a shu g'a na e tuˬ yoˬ teˇ shawˍ ve naˉ. Maˇ miˇ chaw k'o htaiˇ miˬ naˆ tsuhˇ k'o na e ve teˇ shawˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ nyi htaˇ hpaˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tiꞈ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh ca tehˆ nyi tcuh ve, to ciˇ la loˍ laˇ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve naˉ ne le, yawˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ k'o, k'oˆ gaˇ ve, cancer hk'e ve htaꞈ maˇ hk'e maˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve. Hk'e leh ngaˬ kaꞈ bon lawˬ piˇ hpaˇ-oˬ, G'uiˬsha a loˍ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ k'o chi ve chi oˇ hk'e taˇ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh, bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve kaꞈ maˇ biˇ lawˬ le. K'awꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shinˉ nyiˇ chi nyi, yawˇ a shaꞈ leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaˇ teꞈ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chaw oˬ mehˍ k'oˆ leh hawˍ kaˆ meuꞈ leh k'oˆ laˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leh tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ a tuˬ naˬ ca maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ g'a mawˬ aˉ ve tehꞈ shiˍ k'o, a suhˉ nyi htaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ yawˇ geh hk'e te shaw zuhꞈ aˉ leh naꞈ uˉ hk'a dehꞈ te aˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve suhˍ ve teꞈ ve k'oˆ ve chaw, caˬ laꞈ g'uˬ laꞈ sheh hk'aw kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ ngeh chaweh chi hk'e k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ to teh taˍ ve geh teˇ geh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sheh leuˆ yuˬ taˍ ve, cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve suhˍ ka nehˉ te leh nyi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh te ve leh suh ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi htaˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui guˇ geh hk'aw lo htawˇ a nyi le, teˇ nyi le le chaw chi teˇ shehˉ maˇ meuˬ g'a suhˍ chehˇ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ, oˇ k'o yawˇ nyiˇ chi nyi, yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ nyi g'a k'awꞈ suh le dawˇ a nyi, teˇ shehˉ g'a meuˬ g'a k'awꞈ nyi hk'awꞈ nyi laˇ, k'awꞈ nyi hk'e gaˬ laˇ-oˬ naˉ. Oˇ, miˬguiˬ hk'oˆ chaw suh ve k'oˆ ve chaw teˇ nyi teˇ nyi, naˬ beuˬ gaˬ leh suh ve hk'e le, chaw suh ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tcuh gaˇ ve hk'e le. Chaw meuˇ a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui maˇ suh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh tuˬ ve a shu dawˇ leh, ngaˬ awˬ moˍ suh yoˬ, ngaˬ shawˉ pawˍ suh hk'aˬ suh, teˇ yanˇ kaꞈ maˇ dawˇ ngaˬ hui, ngaˬ hui awˬ taˍ maˇ gaˬ la taˍ sheˍ tiˉ dawˇ ve le. Oˇ hk'e tiˉ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ oˇ hk'e dawˇ ve, ngaˬ maˇ suh sheˍ, maˇ suh gaˇ sheˍ, yawˇ dawˇ tuˬ ngaˬ hui oˇ hk'e tiˉ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui ve awˬ nyi yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, yawˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ hk'aw lo teˇ haˉ teˇ haˉ te hkawˇ k'a ve te ve htaˇ, chaw haꞈ maˇ jaˇ leh chaw laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chaw k'awꞈ g'aꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ a laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hkawˇ ca shawˍ k'o, maˇ kawˆ k'o social media naˉ leh shonˇ jaˇ-oˬ ve, yawˇ suh ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shonˇ ve teˇ ceuˬ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'o shonˇ jaˇ ve teˇ maˬ teˇ maˬ shonˇ k'ai-oˬ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Leuˉ leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ pon yuˬ law k'o, hk'a peu-eˬ shonˇ peuˬ ve k'o, yaˇ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ shonˇ peuˬ ve teˇ hkui awˬ haiˬ cawˬ leh hkehˇ sheˍ. Yawˇ ve yehˬ shehˍ ma leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yuˬ law k'o, yaˇ teˇ awˬ pon k'o, ngaˬ hpawˇ maˇ cawˬ, shonˇ naˉ. Ngaˬ pa maˇ cawˬ, shonˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ k'o, maˇ cawˬ, shonˇ. Suh laˇ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chaw yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, vaˇ hk'aw teˇ hpu k'o vaˇ cehˬ teˇ cehˬ htu baˬ laˇ ve hk'e le yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ maˬ le le lehˬ vaˇ hpu hk'e le yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o teˇ cehˬ peuˬ teˇ cehˬ htu baˬ k'ai tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. G'a tawˆ k'ai tuˬ ve awˬ hpfuhˇ g'a tawˆ k'ai tuˬ teˇ deˇ. Nawˬ awˬ lawˉ ngaˬ awˬ lawˉ maˇ shiˍ ve hk'e ceh yoˬ k'o, suh ve teˇ ceuˬ awˬ shonˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'o htawˇ, teˇ g'aˇ awˬ pon shonˇ ve laˇ, yehˬ k'a awˬ pon ceh shonˇ ve laˇ, chaw ceuˬ awˬ pon shonˇ ve laˇ k'oˆ ve chaw yawˇ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui daꞈ g'a suh tuˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ yoˬ k'o htawˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a cawehˬ a shaꞈ teꞈ aˉ leh suh tuˬ teˇ maˬ tiˉ k'o, a yeˇ uiˍ ve law. Ngaˬ hui paw la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hawˍ kaꞈ hawˍ htaˇ hk'a gaˬ te hawˍ laˇ ve mehˍ le. Heh hk'aw suh hta leh k'awꞈ hk'aw ceˬ peˇ hk'aˇ hk'a peuˬ chaw dawˇ tawˆ leh maˇ hawˍ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui hk'a hawehˬ te hawˍ, ngaˬ hui hawˍ k'o awˬ pa awˬ e ha lehˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve law tawˇ yaw puiˉ a law maˇ k'aꞈ law k'oˆ k'o naˉ ne ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ gawˬ te ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo gawˬ te suh k'o, awˬ tawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hpoˇ hawˍ ve, htaˇ maˇ tawˇ hpoˇ hawˍ ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hawˍ a laˇ k'o, chi hpaˇ suh cawˇ jaˇ-oˬ ve, chi maˇ suh cawˇ jaˇ-oˬ ve, teˇ naꞈ kaꞈ suh cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpoˇ hawˍ leh hpoˇ dawˇ haˍ laˇ k'o, a lo, naꞈ jaˇ neˬ htaꞈ ma te teˇ naꞈ kaꞈ k'ai laˇ ve le. Yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ tanˬ leh, feˇ hk'oˆ taˆ la ve, RIP RIP k'oˆ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, RIP k'oˆ leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˆ la ve ngaˬ teˇ oˇ maˇ te taˆ le. Awˬ chawˇ pawˇ ve geh k'ai yoˬ k'oˆ leh hk'a peu-eˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai yawˇ hk'aˇ suh. Meh le, pawˇ ve awˬ leh meuˇ pawˇ ve geh k'ai yoˬ k'oˆ ve te ve, pawˇ ve geh teˇ g'aˇ teˇ maˇ k'ai cawˬ teˇ hk'oˆ chehˇ a mawˬ le. K'oˆ k'ai lo oˇ, teˇ mvuhˇ miˬ le, le, k'o, a teˇ k'o pawˇ ve geh laˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ yaˇ teˇ le yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ laˬ ve, oˇ ve ngaˬ hui tawˇ yaw maˇ g'a ve law. Ngaˬ hui hkawˇ kaꞈ yaw maˇ kaˇ nawˬ ceh heuˆ jaˇ htaꞈ maˇ te ve k'o, yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ ve law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ k'o, chaw chi maˇ maˇ hpoˆ laˬ ve chaw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve chi ngaˬ hui teˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ peuˬ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ le, hk'aˬ ma ha lehˬ le, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh le. Oˇ hk'oˆ ve ve awˬ yanˇ hk'e k'o lehˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo le gawˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a suh k'ai tuˬ ve, g'a tuˬ e tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yawˇ awˬ pon teh taˍ ve, ngaˬ hui a chi hk'e teh laˇ naˍ, aˉ teh laˇ naˍ, ca k'oˆ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve cuˇ yiˍ piˇ le ka naˉ ve suhˍ ka naˉ te leh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, yawˇ k'oˆ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve lehˬ, naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve le, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ ma hawˉ aꞈ kehˉ daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui meh piˇ a ve awˬ meh laˇ, pawˇ ve k'oˆ ve awˬ meh laˇ, bon ve k'oˆ ve awˬ meh laˇ, maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh yawˇ ve taˇ heꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o yawˇ a hero tehꞈ le, hero tehꞈ shawˍ htaˇ hk'a gaˬ le, yawˇ idol teˇ maˬ hpehꞈ ve shu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ lawˬ lawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon g'uˇ suhˍ peuˬ leh henˇ yuˬ lawˬ lawˬ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve yawˇ ve chehˇ ve cawˬ ve liꞈ hkawˇ k'a paˍ k'a ma k'oˆ ve pa taw, miˬ yaˇ dawˬ ve tzuhˬ dawˬ ve lehˬ maˇ cawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ g'a naˉ, cawˬ tuˬ yoˬ le. Oˇ ve chaw mvuhˇ hpeuꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve chaw oˇ ve a maˇ nyi mawˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ pon k'a muiˬ hkawˇ chi hk'e ceh daꞈ ve htaꞈ te tawˆ laˇ ve k'oˆ ve daꞈ ve awˬ meh, daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve lehˬ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a meh ve awˬ meh k'oˆ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve leh ngaˬ hui taˇ heꞈ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui taˇ heꞈ k'oˆ shu shu nyi a ve ca faˉ maˇ g'a. Lehˬ chi pa taw ca faˉ maˇ g'a pa taw teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve awˬ meh teˇ maˬ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ a loˍ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh ngaˬ hui happy birthday, happy birthday te chehˇ mawˬ le. Oˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw happy birthday maˇ cawˬ law mehˍ, happy death day tiˉ cawˬ ve. A lehˬ a k'a nawˬ paw ve nawˬ suh ve awˬ nyi lehˬ nawˬ paw ve awˬ nyi kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ yuˬ g'a laˇ. Suh ve awˬ nyi awˬ paw ve awˬ nyi kehˉ daꞈ leuˉ k'o htaꞈ ma te paw la tuˬ loˬ. Taˇ kawˆ g'a lawˬ-e. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh ve daꞈ ve awˬ meh cawˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ suh ve awˬ nyi k'oˆ ve chi awˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve ce. Yawˇ paw la, chaw teˇ g'aˇ paw la leh daꞈ ve awˬ meh teˇ meh g'a tuˬ k'o, chi a shu kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a, ca te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ ve chi yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te leh G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ laˇ ve yawˇ awˬ pon daꞈ ve yoˬ tehꞈ yehˬ shehˍ ma kaꞈ haꞈ yuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ shaˉ htaˇ yawˇ naˬ ve, yawˇ tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ hk'anˇ ve teˇ hpaˍ nyi k'o, a shu kaꞈ k'awꞈ meh ve. Chi pa taw leh yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve. Leuˉ leh ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ leuˆ a leh yawˇ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ-oˬ ve yoˬ. Teˇ hk'aw lo bvuhꞈ ve nyi htaˇ teˇ k'o a, 73 hk'awꞈ yawˇ paw ve nyi 23 hk'awꞈ k'o, shu daꞈ ve ka naˉ mehˆ teˇ mehˆ cawˬ le naˍ baꞈ shehˆ. Paw nyi laˇ, ha pa laˇ, awˬ hk'awꞈ laˇ, shu a laˇ k'o teˇ k'o shaˍ tiꞈ te lawꞈ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ a sheˍ naˉ, awˬ nyi mehˆ k'o ha pa mehˆ k'o awˬ hk'awꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ ca gaˬ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui suh ve awˬ nyi lehˬ paw ve awˬ nyi aꞈ kehˉ daꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve mehˍ. Miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ heˆ. Peuˬ ma liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a suh ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh ve chaw maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu suh ve teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'oˆ tuˬ cawˬ oˇ ve awˬ lawn chi awˬ ngaˬ hui dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ k'oˆ taˍ ve, awˬ pawehˇ te kuiˬ lo k'ai ve aꞈ kehˉ chaw suh yehˬ lo k'ai ve lehˬ leuˉ leh daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chaw suh yehˬ lo laˬ leh pawehˇ k'awꞈ te ve hk'e le k'awꞈ k'ai laˇ ve teˇ maˬ ngaˬ aˉ nyaˇ kaꞈ k'oˆ le, nyi ma hk'aw a ciˉ teˇ ceuˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ a shu kaꞈ ha lehˬ leh a shu kaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˇ htaꞈ liꞈ hkawˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ k'o, yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui nyi mawˬ aˉ tuˬ ve teˇ maˬ chaw ngaˬ hui chaw suh yehˬ lo ngaˬ hui laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve meh hk'a ceh ceh chehˇ sha puiˉ a kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'a ceh ceh te leh awˬ bon hk'a ceh ceh cawˬ a ve chaw hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha chi maw maw a shaꞈ maˇ teꞈ tcuh law. Teˇ ceuˬ g'a k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu a ve pawehˇ te peuˬ ve law. Chi pa taw, G'uiˬsha gu a ve, G'uiˬsha yawˇ awˬ kuˬ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ chaw a shaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ a shaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha loˍ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ shehˆ nyiˇ awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ nyi cawˬ k'o, suh ve awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ awˉ lawˉ laˇ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ laˇ k'oˆ ve peu daꞈ ve ceh. Awˬ pa awˬ e chaw mawˇ hpehꞈ leh awˬ pa awˬ e awˉ lawˉ k'ai hk'awꞈ nawˉ yaˇ k'ai k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ le. Awˬ yaˇ ehˉ chi hehˉ ve pa taw leh, yawˇ hk'a dehꞈ co co teꞈ chehˇ piˇ, oˇ haiˬ jaˇ ve tzuhˬ dawˬ paˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ yaˇ fiˍ dawˬ paˍ awˉ lawˉ k'ai piˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha gu a ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui suh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ shiˍ g'a. Ca k'o ngaˬ hui hk'aˬ ve a shaꞈ hk'aˬ mawˇ e htaˇ suh tuˬ le, a shu shiˍ tuˬ le. Chi mvuh k'awˇ chi teˇ chi hk'awꞈ k'oˆ a teˇ k'o, chehˇ sha puiˉ k'o, 70 hk'awꞈ yoˬ, chehˇ sha puiˉ k'o 80 hk'awꞈ yoˬ k'oˆ ve. 70 80 k'oˆ ve chi chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ heˆ. Moˉseˍ yawˇ k'oˆ a ve chi kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ pon maˇ heˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui paw la ve a taˍ leh ngaˬ hui naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo, hkaoˍmonˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui expire date le, peu-eˬ ve awˬ nyi cawˬ ve hk'e le. Oˇ bon ve lehˬ, miˬ ha pa ngaˇ nyi teˇ k'o 33 hk'awꞈ htaˇ paw la ve pa taw, yawˇ peu-eˬ tuˬ ve awˬ nyi 23 hk'awꞈ htaˇ, September 22 htaˇ k'oˆ ve chaw, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha te teh taˍ-oˬ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ, saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ tcuh laˇ ve ngaˬ hui ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ a shaꞈ teꞈ leh suh tuˬ k'oˆ ve chi maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ a ve law, 139 pawˆ ve chi nawˬ teˇ chi hk'awꞈ, ngaˬ maˇ paw la shiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ shiˍ taˍ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hk'aˬ maw g'a chehˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve liꞈ dawˇ hk'aw bvuhꞈ keu taˍ-oˬ ve ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu a ve awˬ nyi chi awˬ gaˬ laˇ k'o lehˬ, mawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ mawˇ ve maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi suh la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon yawˇ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ ma haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ law. Daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ suh laˇ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Ngaˬ hui liꞈ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 ka naˉ 23 tehꞈ 26 awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ teˇ pawehˬ g'aw gaˇ ve ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, ka naˉ 23 te leh 26 awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui suh ve awˬ nyi hk'a gaˬ chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve yoˬ ceˇ. Chehˇ sha ve pa taw, maˇ suh tehꞈ taˇ dawˇ, caˇ peuˬ a leh tu a leh kaꞈ suh la ve le. Zuhꞈ muiˉ k'a leh kaꞈ maˇ nawˇ nawˇ e te leh kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha kaꞈ suh la ve. Yawˇ hui ha lehˬ ha k'a suh ve yoˬ. Yawˇ hui ve awˬ to kaꞈ chuˇ peꞈ te chiˉ kaꞈ maˇ k'ai pa taw, K'o htoˇ ve suh ve kaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve le, suh ve k'o yawˇ suh ve maˇ heˆ hk'e le yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ chi suh la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ teꞈ chiˉ ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ jaˇ leh suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a shuˍ suh leh shu duˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˇ hui htaꞈ hpehꞈ teˇ hpaˍ caˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o naˬ gawˬ leh dawˇ haˍ leh awˬ hoꞈ ha pa leh suh ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ naˬ maw jaˇ-oˬ k'oˆ k'o, teˇ shiˉ nyi shiˉ maˇ caˇ caˇ te naˬ ve ceˇ, teˇ ha pa pa maˇ caˇ caˇ te naˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e le lehˬ maˇ k'ai naˉ. K'o htoˇ ve k'oˆ ve mehˆ, yawˇ a shaꞈ teꞈ leh chaw awˬ ha htawnˍ nehˉ ve a shuˍ law k'oˆ tuˬ ve le. Awˬ hoꞈ ha pa k'ai laˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ ha pa leh leuˇ lawˬ lawꞈ te suh ve yoˬ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve pon htaˇ k'o shaˍ Hpiˇliˆ naˉ neˬ hkui sheh maˇ daꞈ paˍ. Oˇ, ngaˬ yawˇ geh liꞈ hpu henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chu peꞈ awˬ g'aˇ uiˍ ve, yawˇ teˇ pawˆ yaꞈ ngawˬ lo naˬ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ a loˉ iˉ htiꞈ hk'e le, hk'awꞈ tawehˬ hk'e le k'ai ve awˬ hoꞈ ha pa jaˇ ve naˉ, chaw maˇ shiˍ ve. Oˇ, yawˇ k'awꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ g'aˇ k'o hk'oˆ awˬ g'aˇ k'oˆ mawˇ a ve hk'e ceh hpehꞈ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ chaw suh kaꞈ awˬ hoꞈ ha pa jaˇ ve k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ pa k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ suh tuˬ le. Mvuhˇ shawˉ laˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw laˇ, mvuhˇ peꞈ laˇ, ngaˬ hui awˬ chi hk'e ve htaꞈ maˇ yonˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ viˉ nyi hehˉ paˍ yaˇ k'o yonˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ tu la leh suh k'o daꞈ ve ceˇ, teˇ nyi ma caˇ tuˬ tehˉ la ve ceˇ. Chaꞈ k'oˆ ve suh k'o mvuhˇ shawˉ teˇ poˬ yawˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve le. Mvuhˇ peꞈ la suh k'o, mvuhˇ shawˉ kaꞈ taˇ vaˇ kaꞈ yawˇ caˇ tuˬ k'oˆ ve, nawˬ hui caˇ tuˬ meh. Yawˇ caˇ tuˬ yawˇ caˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ, chi k'o shehˆ naˍ riˍ 45 naˍ hti hk'e k'o, oˇ meh meuˇ naˆ ve teˇ poˬ ceh yawˇ maˇ caˇ laˇ ve, ciˉ tehˉ laˇ ve, ciˉ tehˉ ve k'o, oˇ taˇ hkuiˇ suh k'o lehˬ hk'a peuˬ caˇ leh suh ve k'o, hehˉ paˍ awˬ hk'e te yonˍ ve ceˇ. Oˇ suh ve awˬ yanˇ chi htaꞈ teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ngaˬ mvuhˇ shawˉ teˇ daꞈ suh gaˇ mehˍ k'oˆ ve, cawˬ tuˬ maˇ bon yaˇ teˇ k'o maˇ cawˬ naˉ, G'uiˬsha lehˬ chi hk'aw cawˬ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e te yonˍ leh, chi hk'e te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Maˇ chi hk'e maˇ yonˍ, htaꞈ ma teˇ htaꞈ ma ve a naˍ suh ve le. Suh laˇ k'o a naˍ teˇ shawˍ ve le, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ naˍ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ naˍ ve, ngaˬ k'o cawˬ k'o awˬ laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ shiˍ cawˬ ve k'o, teˇ g'aˇ pa g'a ca hpeꞈ la tuˬ ve, teꞈ tuˬ naˍ suh tuˬ naˍ teˇ G'uiˬsha laꞈ shehˍ hk'aw teˇ cawˬ ve na e tuˬ naˍ ve k'o le. Oˇ k'o, naˍ ve pa taw kaꞈ suh ve maˇ heˆ le. Haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Facebook taˇ la k'o leh a shu yawˇ ve chehˇ a cawˬ sha ve htaꞈ a shu yawˇ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ mehˍ k'o, yaꞈ k'aw juˇ leh kuiˬ shweˆ te leh awˬ ha tawˍ taˇ la puiˉ jaˇ ve a k'oˆ chaw. Ngaˬ k'o hk'aˬ nyi chi nyi mui a ve, caˇ ve mui a ve, caˇ ve mui a ve teˇ te ve, cu k'oˆ teˇ pawˆ ca ciˇ ve maˇ hpehꞈ ve, hehˉ k'aw naˍ jaˇ maˇ le, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ leh, cu k'oˆ ciˇ tuˬ ve mui kuiˬ ehˉ chi hk'e ve leh maˇ hpehꞈ law. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve exercise hk'e ceh ceh maˇ te. Yawˇ te jaˇ ve mehˍ, awˬ to kaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ le, k'ai kaꞈ maˇ uiˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ nyi ve hpaˇ e hk'e le yoˬ. Nyi sha jaˇ naˉ, haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. A naˍ maˇ cawˬ leh maˇ suh cawˇ ve yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te a piˇ ve chaw, yawˇ lehˬ chi teˇ ceuˬ ve a suh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha g'aw ve pa chi a shu kaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, hk'aw suh tuˬ ve le, hk'aˬ teˇ hk'aw suh tuˬ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te taˍ ve ceˇ haˉ ve yehˬ hk'aw yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ g'a leh ve, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ a shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ zuhꞈ kuiˬ hk'aw g'a suh tuˬ ve a shu k'oˆ g'a le. Aˉ nyi gaˬ oˇ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shu dawˬ te cawˬ paˉ tawˆ la ve yaꞈ k'aw teˇ tawˇ ka leh htiꞈ taˍ ve, sehˍ kiˆ mawˬ loꞈ hk'eun kaꞈ chaw kaꞈ oˇ kaˇ hk'aw ngawˉ a mawˬ le suhˍ teˇ teˇ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ suh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ca poˬ ciˇ htaˇ suh ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suh ve awˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh a shu kaꞈ k'oˆ cheˆ tehˬ ve maˇ g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ shaꞈ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a laˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw keu leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'awꞈ taˍ ve le. Awˬ pa awˬ e chehˇ maˇ taˍ leh laˇ. Awˬ pa e g'oˇ peˬ hk'aw ca cawˬ la ve teˇ yanˇ taˍ leh ngaˬ hui a shaꞈ cawˬ la ve laˇ. Maˇ heˆ k'o Charles Darwin k'oˆ ve hk'a shuˍ, scientist k'oˆ ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ lehˬ awˬ bon paˍ lonˉ teˇ caˉ te leh awˬ meuˇ meuˇ te leh hpehꞈ la ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ lawˬ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 27 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw te hpanˍ ve ceˇ. Hkuiˉ puiˍ liꞈ 27 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo shaˉ meuˇ kuiˬ piˇ leh chaw yaˇ lehˬ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh laˬ ve, G'uiˬsha geh lo laˬ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 10, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ maˇ cehˬ kaꞈ ma ve awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve teˇ k'o, chaw yaˇ lehˬ to nuˇ to shaˉ a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha teꞈ k'oˆ teꞈ, G'uiˬsha suh k'o suh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ, chehˇ g'a cawˬ sha ve hk'oˆ maˇ cawˬ, awˬ pa ve hk'oˆ maˇ cawˬ, piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Nyi ma teˇ maˬ yoˬ law k'o, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui g'a suh ve le. Ngaˬ hui g'a Liꞈ hpu hk'aˇ ceh tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve pa taw g'a suh ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 venˇbaˆ te ve g'a hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o suh k'o ponˬ ve laˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ htaˇ awˬ to nyi ma co ha k'oˆ ve chi ve htaꞈ te hpanˍ ceˬ taˍ ve. Suh ve k'oˆ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ to ceh hpehꞈ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon chi teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Suh ve suh k'o peu eˬ ve yoˬ. Maˇ heˆ, suh ve chi, suh ve k'oˆ chaw ngaˬ hui ve awˬ to chi teˇ maˬ miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ taˍ ve awˬ to teˇ maˬ ceh ngaˬ hui suh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o chaw yaˇ chi awˬ to suh laˇ k'o yawˇ ve co ha hk'aˬ k'ai ve le. Chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ceh bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 k'o, Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ lehˬ jeꞈ yuˬ te taˍ pa taw nawˬ jeꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ nawˬ ve awˬ to lehˬ jeꞈ lo k'oꞈ e leh nawˬ ve co ha lehˬ G'uiˬsha geh g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu eˬ suh laˇ k'o ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh k'oꞈ e ve laˇ. Chi ve ngaˬ hui na nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha geh k'oꞈ e tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ k'o chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 10 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ nawˬ yonˍ k'o, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve laꞈ maꞈ hk'e le hpehꞈ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve ceˇ. Yoˇhanˬ liꞈ 14 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, ka naˉ 3 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve ve chehˇ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ k'ai-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ to pui lonˉ chi ve htaꞈ maˇ yuˬ k'ai laˇ ve le. Chi jeꞈ te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'aw haꞈ piˇ tuˬ teh taˉ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pawˆ ve suh ve a laˬ ve, pawˆ ve suh ve a laˬ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, oˇ aˉ hk'aw lo teh ve, ngaˬ hui taˇ k'awꞈ hk'aw keu ve, nawˬ hui pawˆ ve tehꞈ dawˇ ve laˇ. Maˇ heˆ le. Taˍ laˬ ve teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ yaˇ teˇ k'oˆ laˇ ve, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve, haꞈ lo diˬ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha, yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ a ve. Chi pa taw oˇ ve chaw, oˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ teˇ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve yaꞈ sheh chaˇ hkiˆ hkanˍ peuˬ k'o k'oˆ ve naˉ, yoˬ. Oˇ kaˬ lo keu a ve aˬ, pawˆ ve maˇ heˆ. Oˇ ve ve nyi ma co ha G'uiˬsha geh chehˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ leh bon maˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te ve teˇ maˬ cawˬ ve, Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ ve awˬ hoꞈ ha maˇ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, moˬ naˆ hoꞈ chehˇ ve sha hteˇ lonˉ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ k'oˆ a laˇ ve, choˬ kaˬ lo haw chiˆ jaˇ. Chi teˇ hkui haw jaˇ maˇ heˆ laˇ. Maˇ pa taw ngaˬ hui awˬ to cawˬ a ve law. Oˇ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw sha hteˇ lonˉ chi haw chiˆ jaˇ ceˇ. Oˇ kaˬ lo chi awˬ to chi maˇ heˆ heˆ ve, awˬ to teˇ to cawˬ a ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve mehˍ ce. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to teˇ to cawˬ ve suh mvuhˇmiˬ awˬ paˇ awˬ hk'aw lo, moˬ naˆ hoꞈ k'oˆ ve hk'aˬ ma chiˆ ve le. Aˬ miˍ g'aꞈ maˇ suh, awˬ hpfuhˇ ma g'aꞈ maˇ suh k'oˆ ve, teꞈ g'aꞈ maˇ teꞈ, suh g'aꞈ maˇ suh, chi hk'e ve chehˇ kuiˬ, awˬ to teˇ to g'a hkanˍ ve. Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw iˉ kaˆ te a leh, ha tehˬ ciˉ dawꞈ a laˇ hk'e k'o ciˉ gawˬ hehˉ k'oˆ ve, dawꞈ a laˇ k'o gawˬ hehˉ ve oˇ ve chaw ma le, jawˬ caˆ tehꞈ jawˬ ve a yawˬ k'o haiˬ k'oˆ le kaˇ sense, jawˬ ve naˉ, hpeh ve, ci ve, chaw ve, hk'aˇ ve jawˬ ve mehˍ laˇ. Htawnˍ dawꞈ a laˇ k'o kaꞈ htawnˍ ma hpehꞈ leh jawˬ ve. Oˇ k'o yawˇ gawˬ hehˉ k'ai hehˉ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ cawˬ ve pa taw awˬ to teˇ to hk'aw lo jawˬ caˆ k'awꞈ cawˬ sheˍ mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ le. Oˇ k'o yawˇ k'awꞈ caˉ leh k'oˆ ve chi, yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ ceˇ miˬguiˬ hk'oˆ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ choˬ kaˬ lo maˇ g'a laˬ tuˬ ve aꞈ, k'ai leh a ciˉ ca hto piˇ a k'oˆ ve, awˬ nyi paˍ cawˬ ve kaꞈ nawˇ a ve, ca taw moˬ naˆ awˬ hk'aw lo loꞈ e a ve sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve chi, awˬ to ceh shu duˇ tuˬ a ve, maˇ mawˬ awˬ suh peuˬ oˇ paˇ ve awˬ to teˇ to teˇ maˬ leh, nyi ma leh co ha awˬ choˬ paˇ ve yuˬ k'ai ve k'oˆ ve, choˬ paˇ a sheˍ teꞈ ve ngaˬ hui ve nyi ma ngaˬ hui ve co ha chi hk'e te k'ai ve, ca taw suh k'o peuˬ ve mehˆ chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve a chaw leh hk'aˬ hk'e te kaꞈ te suh k'o peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ te a ve, nawˬ beuꞈ ve nawˬ nyi ma zuhˆ ve nawˬ maˇ heˆ te a ve hk'a peuˬ nawˬ nawˇ a ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ chi hk'e te nawˇ a leh oˇ paˇ k'oˆ k'ai ve, Ngaˬ hui ve nyi ma leh co ha chi awˬ hpaˆ daꞈ maˇ g'a, nyi ma leh co ha chi tawˆ k'ai ve chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve lehˬ, oˇ paˇ lo chehˇ a ve yoˬ. To mui a laˇ ve ceˇ mehˆ hpfuhˇ shiˍ te leh, yaˇ po tiꞈ mawˬ leh mawˬ k'oˆ laˇ ve k'o le, a pi cawˇ, a pi cawˇ mawˬ leh mawˬ k'oˆ laˇ ve, nawˬ k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ yaˇ teˇ a. Nawˬ k'ai maˇ hpehꞈ meh, nawˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ teˇ hk'a biˇ ceuˬ le chehˇ ve cawˬ ve meh k'oˆ piˇ ve. Chaw yaˇ chaw suh k'o, liꞈ maˇ geh maˇ laˬ maˇ suh sheˍ htaˇ, hk'a gaˇ kuiˬ k'ai ve, hk'a shehˍ oˇ teˇ pawˆ ve chaw kaꞈ mawˬ daꞈ ve leh awˬ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ a yiˉ taˍ leh nyi ve chaw teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ ma pa taw yaˇ po tiꞈ yawˇ ca shiˍ tuˬ ve le, chaw hpawˇ shiˍ a ve la, oˇ pawˆ kaꞈ mawˬ k'o shiˍ ve. Hk'e taw a leh ngaˬ hui maˇ shiˍ shehˍ k'awꞈ k'ai ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha chi shiˍ a k'awꞈ k'ai ve. Pa taw a yiˉ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ chehˇ, bon hk'aw shiˉ hk'aw na leh nyi ma sha ha lehˬ chehˇ ve chi, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha chi tawˆ e la ve htaˇ chi ve k'ai ve yoˬ. Awˬ to ceh choˬ kaˬ lo baˬ ve. Yaˇ k'o ngaˬ hui a awˬ meh piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ chaw awˬ to a maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve co tiꞈ ha tiꞈ hk'aw liꞈ ka laˇ ve chaw, ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chaw k'oˆ ve lehˬ, yawˇ ve nyi ma co ha G'uiˬsha geh chehˇ taˍ peuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi suh peuˬ a laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ suhˉ jehˬ ve yoˬ tehꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ suh k'o teˇ pawˆ tiˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ leh jehˬ le k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5:10 awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ te taˍ ve kanˉ cuˇ leh yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui pawˆ ve yawˇ ve awˬ to hk'aw lo co ha tawˆ e a laˇ htaˇ, yawˇ ve co ha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ tiˉ shiˍ leh, G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu taˍ piˇ ve co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ Paˍraˍdiˇsuˆ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai ve pa taw, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo chehˇ ve pawˆ ve maˇ heˆ. Chi pa taw pawˆ ve geh k'ai shaˍ, pawˆ ve geh k'ai shaˍ k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ pawˆ ve a ca shiˍ k'oˍ piˇ maˇ heˆ. Yawˇ k'ai awˬ teˇ naꞈ kaꞈ chehˇ haˉ ve yehˬ k'a yaˇ geh awˬ chawˇ ca te tuˬ ngaˬ hui laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a yaˇ co ha awˬ g'aˇ cawˬ leh ha lehˬ chehˇ ve pa taw, taˇ dawˇ a mvuhˇ naw ma hk'oˆ ngaˬ hui ve nyi ma co ha g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, noˉ pawˆ gaˬ k'o Laˍzaˍruˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ leh, cha hteˇ lonˉ awˬ moˍ nawˉ awˬ hk'aw loꞈ ve k'oˆ ve pa taw, k'ai kuiˬ nyiˇ kaˬ cawˬ ve law mvuhˇ naw ma leh, moˍ naˆ hoꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ yonˍ ve yawˇ ve a loˍ htaꞈ hk'a leh g'aꞈ te ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh a shaꞈ teꞈ ve tiˉ k'o yawˇ ca shiˍ la k'o, Yeˍsuˆ ca shiˍ la k'o, Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Neˇ haiˬ ca shiˍ la k'o, hkawˇ nawˬ paˍ ca shiˍ la k'o, oˇ a miˬ guiˬ hpu hk'aw k'ai ve yoˬ. Yaꞈ pa teˇ hpaˍ k'o maˇ k'ai gaˇ, maˇ k'ai gaˇ k'o, maˇ k'ai gaˇ k'oˆ kuˬ ve, shiˍ laˇ paˍ maˇ shuˍ ve pa taw hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw maˇ hkawˇ cawˬ ve le. Iˉ kaˆ bawˇ leh hkuiˉ lo maˇ tcuhˉ k'o, chi hk'e mvuhˇ cha cheˆ cuˉ e htaˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai k'o nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Nawˬ k'o chiˆ jaˇ ve, haw jaˇ ve, hkui sheh chiˆ naˍ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ e le. Daꞈ naˆ nehˆ tiˍ laˇ k'oˆ ve nawˬ taˇ ve luˬ ve bon te ve leh nawˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve chi maˇ cawˬ aˉ k'o nawˬ suh htaˇ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Chi awˬ ma chaw Buddha teˇ hpaˍ k'oˆ ve naˉ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve awˬ tehˬ awˬ na nehˆ naw jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve htaˇ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ teh haˉ tuˬ le. A ngaˬ dawˇ ve yaˇ pawˆ ve aˉ poꞈ haˍ htaw veuꞈ k'a teˇ g'uiˬ laiˉ ceuˬ hk'a biˇ, yehˇ hkui teˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve yaꞈ shawˉ kaꞈ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve nyiˇ maˬ teh laˇ mawˬ le ngaˬ teˇ hkui yuˬ a nyi ve. Yuˬ k'ai maˇ g'a le. Yawˇ ve, yawˇ daꞈ jaˇ, yawˇ vuiˬ a ve, yawˇ ve Revo, Roco lonˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ ve venˇ awˬ ehˉ kaˇ ehˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Yawˇ ve yawˇ haꞈ jaˇ ve htaˇ po teˇ yawˇ liꞈ hkawˇ teˇ htaꞈ maˇ teˇ chiˉ g'a maˇ yuˬ k'ai hk'a peu-eˬ teh baˬ leh k'ai-oˬ. Chi ma ma ca hpoˆ a leh chi ma ma ca teh a leh hk'a peu-eˬ teh baˬ ve chi a dawˇ a nyi le. Oˇ yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui chi a uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ loˬ. Yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ chi a htoꞈ ma ve le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve lawˬ. Chi pa taw teh haˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkuiꞈ taˇ tcuhˉ, nyi ma taˇ uiˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, hkuˇ te ve paw sha ve chaw haˉ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˬ geh cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo cawˬ a ve. Chi pa teꞈ chiˉ maˇ te k'o, nawˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ maˇ cawˬ laˇ mehˍ. Awˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ ceh tiˉ maˬ teˇ k'o le k'o, ngaˬ hui bon ve kaꞈ, ngaˬ hui pawˇ ve kaꞈ yawˇ leh hk'aˬ hk'e ma ma te aˉ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ leh G'uiˬsha shiˍ a, yawˇ te aˉ ve hk'e le yawˇ g'a tuˬ yoˬ. Cawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ ceˇ hehˉ lo yehˬ cawˬ ve, choˬ kaˬ lo yehˬ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ ciˇ ve daꞈ jaˇ ve yawˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yehˇ aˉ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chi htaꞈ yawˇ maˇ piˇ k'o, mvuhˇ kaˬ lo gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve chi, yawˇ tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'aꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh ve teꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ law. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ ceh tiˉ yoˬ, nyi ma uiˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teꞈ chehˇ a htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve chi teˇ maˬ yoˬ le. Suh ve teꞈ ve G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw teˇ cawˬ ve Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Chi awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ na yuˬ tuˬ ve na yuˬ hkawˇ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve chaw geh teˇ geh ha lehˬ, awˬ hawˍ ve chaw geh teˇ geh hawˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o ngaˬ hui choˬ kaˬ lo laˬ leh ca ha lehˬ la ve laˇ, ca hawˍ la ve laˇ. A shu kaꞈ ha lehˬ leh liꞈ hkawˇ k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ dawˇ leh liꞈ hkawˇ k'ai ve tiˉ mawˬ chehˇ ve. Ngaˬ dawˇ nyi ve naˉ, ngaˬ teˇ g'aˇ dawˇ nyi ve, ceˇ haiˇ shiˉ yoˬ zuhꞈ htaˇ leh ceˇ haiˇ a suˉ yaꞈ ve shiˉ yoˬ lonˉ zuhꞈ htaˇ, naˬ chehˇ a htaˇ, ceˇ haiˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a leh, a loˬ yaˇ tiˇ ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ, awˬ hk'aw haꞈ shaˉ ve awˬ ceˬ te piˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ k'o dawˇ nyi ve, chi suh laˇ tuˬ ve naˍ, aˬ hk'e naˬ te leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ htaˇ, a shu laˬ le. A shu awˬ g'aˇ ca piˇ la ve, ngaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ hkawˇ maˇ nawˇ k'oˆ ve, k'awꞈ htoˆ ve yoˬ naˉ, kaꞈ kehˬ ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ a htaˇ, yawˇ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ shiˉ a bon ve shiˉ pawˇ ve shiˉ yoˬ taˆ chehˇ ve ceˇ, nyi k'o hpehꞈ ve ceˇ, oˇ htoˇ chi ve maˇ g'a mawˬ a laˇ hehˉ te ve hpoˆ laˬ leh ca hpoˆ nyi la piˇ k'o, nyi ma hk'aˬ ma awˬ g'aˇ g'a tuˬ le. Ngaˬ dawˇ nyi sheˍ ve k'o, pawˇ ve hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ g'a piˇ tuˬ naˍ k'oˆ leh, pawˇ ve awˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve bon maˬ hkawˇ teˇ maˬ ngaˬ gu a ve shawˉ pawˍ naˍ htaꞈ nyi a naˍ k'o tawˆ la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ dawˇ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw chi ma ma cawˬ haˍ ve meh. Ngaˬ hui awˬ viˉ, aˬ ma na yawˇ pa meh, Yaˇ hpoꞈ leh na co a piˇ a ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ a ceh G'uiˬsha hk'aˬ ma pa taw yawˇ a ceh yuˬ k'ai laˇ. Awˬ kaꞈ nawˬ chaw chi ma yaˇ chi ma ma cawˬ ve, oˇ yaˇ paˍ yaˇ maˇ paˍ chi ma cawˬ ve a maˇ yuˬ k'ai k'ai. Chi ve a ceh G'uiˬsha yuˬ k'ai laˇ ve le. Laˇ dawˇ, Laˇ huˍ yaˇ chi ma ma cawˬ ve ma, mvuhˇmiˬ htehˇ mvuhˇmiˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chi ma ma cawˬ ve, yawˇ hk'e le liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ k'a puiˉ ve cheuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve a shu cawˬ le. Yawˇ a ceh G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh yuˬ uiˍ piˇ a ve, htoꞈ ma pa taw chaw chi ma ma ve k'oˆ ngaˬ a ceh hk'e ceh uiˍ laˇ yuˬ uiˍ laˇ ve le G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh maˇ chiˇ mvuh hkawˇ nawˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ chi hk'e ve hkanˍ tcuh laˇ ve le tehꞈ G'uiˬsha na tuˬ maˇ loˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi a leh te ve teˇ hpaˍ chaw yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, hawˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ a laˇ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi, piˇ daꞈ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ hui shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve ceˇ, naˬ ve gawˬ ve ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ k'o, k'ai leh ca mawˬ piˇ ve, awˬ g'aˇ ca piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yawˇ daꞈ cawˇ ve law. Suhˉ peuˬ-eˬ, a dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ, nyi ma haˍ jaˇ mehˍ ca k'oˆ ve awˬ kaˇ laˇ. Maˇ kaˇ. K'o, naˆ tsuhˇ yawˬ zaꞈ htaˇ k'o chaw maˇ k'ai. Awˬ miˇ ma ceh suh la ve yoˬ. Yawˇ awˬ pon teuꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ leh awˬ k'o chehˇ ve shehˍ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ cawˇ ve, a naˍ naˆ tsuhˇ maˇ shehˍ, maˇ naˬ kuiˬ tiˉ shehˍ ve. Yaꞈ nyi hk'e k'o, yaꞈ nyi k'o yawˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ leh ngaˬ hui yawˇ awˬ g'aˇ piˇ kaꞈ hk'e ceh ceh oˇ ve maˇ k'ai-o naˉ. Teˇ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ k'oˆ htaˇ, bon te pawehˇ te kuiˬ caˇ kuiˬ hk'aw lo ha lehˬ ve hk'a shuˍ, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ daꞈ leh, naꞈ uˉ maˇ te daꞈ leh, laꞈ k'awꞈ maˇ g'a caˉ daꞈ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ ve chaw yawˇ awˬ pon maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ k'o, hk'a dehꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve chi awˬ ngaˬ hui maˇ suh sheˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ laˇ gaˇ ve, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ taˍ leh, yaꞈ puiˉ hk'a gaˬ, yaꞈ teˇ hkui hk'a gaˬ lehˬ, chaw yuˬ hpoˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve pa taw, chaw aꞈ nyi ve, heuˬ ve pa taw nyi ma haˍ hkawˇ maˇ nawˇ. Shawˉ pawꞈ htaꞈ tanˬ leh teˇ ha pa laˇ, nyiˇ ha pa laˇ, teˇ hk'awꞈ laˇ, teˇ g'aˇ tiˉ g'a k'ai tuˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, kaˇ ciˇ kaꞈ yaˇ pawˆ g'a ve, bawˇ hk'aw lo kaꞈ yaˇ pawˆ geh teˇ geh zuhꞈ a ve, hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ yaˇ pawˆ chi yehˬ chi la chehˇ ve, dawˇ mawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve k'o, chaw g'aˇ nyi hkawꞈ nyi te a laˇ k'o lehˬ, k'ai ve yoˬ. A ca reh boˆ kaꞈ, awˬ shehˍ ha awˬ ha g'aˇ cawˬ k'o lo zuhˆ sha te a laˇ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ mehˍ. Shawˉ pawꞈ k'o lehˬ yawˇ mawˇ taˇ k'oꞈ e ve yoˬ. Yawˇ maˇ piˇ laˇ g'a-oˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yawˇ geh feˆ awˬ chawˇ te ve teˇ hpaˍ tawˇ yaw leh awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ. Ngaˬ awˬ hkawˇ suh htaˇ kaꞈ chi hk'e k'ai ve, ngaˬ yaˇ suh htaˇ kaꞈ chi hk'e k'ai ve, awˬ hkawˇ suh jaw ve chaw teˇ hpaˍ, yaˇ suh jaw ve teˇ hpaˍ, yehˬ k'aw suh jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, maˇ suh jaw ve chaw teˇ g'aˇ, suh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve maˇ shiˍ kaꞈ, suh ve g'a hpuˇ jaw ve chaw k'o, nyi ma hk'aw jawˬ a ve oˇ ve chi, chi Chi hk'e k'ai ve, chi k'ai ve G'uiˬsha awˬ geh bon lawˬ chi hk'e te hk'e te k'o na e ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ sheˍ le. Yaꞈ teˇ hkui ceh taˇ peuˬ piˇ. Yawˇ awˬ to awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve chaw maˇ suh sheˍ htaˇ teˇ hkui leh, teˇ hkui ngaˬ hui k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ leh g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ kaꞈ nyiˇ shiˉ hk'e g'a chehˇ k'o, awˬ e paˇ hk'a chehˇ leh awˬ chawˇ te piˇ awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ leh, teˇ tcuhˉ teˇ cawˬ tiˉ k'o, nyi ma haˍ ve ceh yoˬ le. Nyi ma haˍ ve ceh, nyi ma haˍ ve chaw awˬ bon la k'o, hkeh la puiˉ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ-oˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Nyi teˇ hkui k'o yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Maˇ awˬ ve ceh heh tiˉ chehˇ ve haˉ hk'aw tcuhˉ zuhˬ maˇ chehˇ. Maˇ pa taw chi hk'e te ve le. Yehˬ nyiˇ yehˬ cawˬ ve pa taw tehꞈ a taꞈ. Yehˬ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e te aˉ hk'aw tcuhˉ tcuhˬ maˇ chehˇ. Aˉ hk'aw maˇ chehˇ k'o, awˬ miˇ ma geh maˇ chehˇ, miˇ yaˇ geh maˇ chehˇ. Yaꞈ nyi hk'e k'o, chehˇ gaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve a hkaw cawˬ laˇ. Naˍ laˇ k'o, suh laˇ k'o, maˇ g'a chehˇ-oˬ. Pa taw a shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nyi hk'awꞈ nyi k'o, shi daꞈ oˇ lawˬ hkawˇ g'a ca tawˍ ve, shaˍ ca pawehˇ ve, pyawˬ ve, zuhˆ shehˆ ve, awˬ hkuiˉ cawˬ jaˇ ve chi ve teˇ maˬ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tcuh gaˇ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi awˬ co k'ai hpu shi maˇ ca k'o maˇ hpehꞈ. Hpu shi ceh tiˉ ca leh, hpu shi g'a k'o, shu hk'e le yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve, loꞈ daꞈ daꞈ ve g'a ciˇ ve k'oˆ k'o, oˇ ve ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, awˬ pon maˇ cawˬ ve, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi oˇ ve teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ laˇ. Oˇ ve ha lehˬ tuˬ maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ tuˬ ve chaw, awˬ pa awˬ miˇ leh miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ le, paw lehˬ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo Shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo kanˉ te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, kanˉ te puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a cawˬ leh, yehˬ k'a hpaˇ aˉ leh kanˉ ca te la chaw nyiˇ g'aˇ leuˆ tawˆ ceˇ. Laˬ k'oˆ ve, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le, yawˇ geh gaˬ la leh chaw nyiˇ, lawˇ hkawˇ, caˍ pawehˇ hkawˇ, nyiˇ shiˉ aˉ hk'aw k'oꞈ e tuˬ ve a hkaw-anˬ teˇ maˬ, k'awꞈ pa k'awꞈ nyiˇ shiˉ maˇ k'oꞈ e ve pa taw, ha pa hpfuhˇ teˇ ha pa ve 50 dollar g'a k'o, ha pa hpfuhˇ nyiˇ ha pa awˬ ta 1500 dollar nyiˇ maˬ tehˬ ve, leuˆ yuˬ k'oˆ ve, nyiˇ shiˉ ve a hkaw-anˬ leuˆ yuˬ a laˇ, 1500 ve a leuˆ yuˬ a laˇ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ k'oˆ ve, ngaˬ 1500 leuˆ yuˬ a k'oˆ ve, oˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ ma k'oˆ le, ngaˬ nyiˇ shiˉ ve a hkaw-anˬ yuˬ a k'oˆ ve, peuˬ leh k'awꞈ na nyi ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ 1500 ve a yuˬ ve le. Ngaˬ miˇ yaˇ awˬ pon teˇ hinˉ hpu caˇ laˇ ve pa taw, hpu 1500 g'a ve chi, yawˇ hui htaꞈ g'a feu piˇ k'o, yawˇ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ, daꞈ. Oˇ k'o nyiˇ shiˉ a hkaw-anˬ yuˬ pa-e. Ngaˬ kanˉ te la ve k'oˆ ve chaw, miˇ yaˇ g'a caˇ tuˬ awˬ pon te la ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˇ yaˇ ha lehˬ ve awˬ, teˇ geh g'a chehˇ ve ha lehˬ ve, hpu maˇ cawˬ kaꞈ teˇ geh chehˇ ve ha lehˬ ve pa taw, nawˬ nyiˇ shiˉ ve a hkaw-anˬ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te yawˇ nehˬ htaꞈ piˇ a leh k'oꞈ e tcuh ve yoˬ. K'oꞈ e a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ hteˇ lonˉ chi awˬ teˇ pawˆ teˇ hpu 1500 k'awꞈ yuˬ tawˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ a hkaw-anˬ nyiˇ shiˉ yuˬ paˍ 1500 k'awꞈ piˇ a. Nawˬ kaꞈ 350 yuˬ, nawˬ kaꞈ teˇ shiˉ k'awꞈ jehˇ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le. Ngaˬ awˬ miˇ ma maˇ cawˬ ve nawˬ shiˍ a mehˆ laˇ? Shiˍ a. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ miˇ ma paw nyi. Ngaˬ miˇ ma maˇ suh sheˍ htaˇ ngaˬ k'oˆ a laˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpu shi cawˬ k'o peu eˬ ve yoˬ. Hpu shi g'a caˇ leh g'a dawˬ leh shu law shuˍ k'o peu eˬ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ piˇ ve pa taw, maˇ heˆ. Hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve chaw kaꞈ cawˬ ve k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve, chi shaˍ hteˇ chaw awˬ miˇ ma k'oˆ ve cawˬ ve, nawˬ oˇ ve cawˬ la mawˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ a laˇ ve k'o, ngaˬ miˇ ma hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ maˇ cawˬ hehˉ dawˇ ve mehˆ lawˬ. Hpu shi awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ miˇ ma ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve shaˍ hteˇ lonˉ. Hpu shi cawˬ leh chi maˇ cawˬ leh paw sha jaˇ kaꞈ, awˬ miˇ ma maˇ cawˬ k'o, awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'o, ha lehˬ tuˬ ve maˇ cawˬ. Hk'e leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chaw, maw maw hpaˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ ve awˬ maˇ daꞈ. Teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ yeˬ leh, a shu yawˇ miˇ yaˇ geh teˇ geh haꞈ kaꞈ sha kaꞈ teˇ geh yehˬ k'a taˍ leh yaˇ duˬ hu ve awˬ hk'aw lo, lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ teˇ maˬ chi awˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˇ yaˇ awˬ pon, miˇ yaˇ awˬ pon hpu shi ca ve k'oˆ leh hpu shi ca g'a ve, yaꞈ hk'aˇ miˇ yaˇ yehˬ k'a veuˆ k'ai ve hk'a biˇ cawˬ. Htaiˍ g'a k'ai ve laˇ, taw liˇ k'ai ve laˇ, tawˇ hk'aˆ paˍ k'ai ve laˇ, ma k'ai ve laˇ, k'ai maw laˇ k'o hk'awꞈ nawˉ htaꞈ hpehꞈ naˉ, maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Oˇ mawˬ k'o oˇ nehˉ k'ai, oˇ mawˬ k'o oˇ nehˉ k'ai, hk'awꞈ nawˉ chehˇ paˍ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. Yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve, maˇ caˇ leh lehˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ miˇ yaˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o kaꞈ, yehˬ k'a ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ lehˬ, a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh tiˉ teˇ geh chehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hkui a ngeu taˇ k'awꞈ hk'aw pui-a ve bon venˇ yuˬ tawˆ la leh, yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ tcuh nyi, boˆ nuˬ tcuh nyi, maˇ te, a ma te le. Oˇ ve maˇ heˆ, oˇ ve nuˇ k'ai-oˬ ve chaw awˬ suh ve awˬ suhˍ k'o, chaw yaˇ awˬ suh laˇ k'o, boˆ nuˬ nuˬ maˇ te ceˇ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ lo yaˇ chaw shaˍ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve taˍ raˍ muˉ laˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ miˇ ma suh htaˇ yawˇ tehˉ k'awꞈ hk'aw suh ve, maˇ suh sheˍ htaˇ mehˆ g'uiˬ shiˆ piˇ ve boˆ nuˬ piˇ ve lehˬ cawˬ ceˇ. Shaˉ cheˇ a laˇ leh ngaˬ hk'a dehꞈ boˆ nuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te 15 miˬ niꞈ hk'a gaˬ yawˇ iˉ kaˆ maˇ hehˉ piˇ sheˍ htaˇ kaꞈ boˆ nuˬ piˇ hpehꞈ sheˍ law. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ leh veuꞈ k'aˇ k'awꞈ peˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, boˆ nuˬ a ciˉ gawˬ law law. Shehˍ k'aw hkui gaˬ leh teˇ pawˆ boˆ nuˬ a te leh meh, a ciˉ kuˇ keuˬ te leh shiˉ keuˬ hpehꞈ la law. Shawˉ pawˍ naꞈ hk'e gaˬ leh k'awꞈ boˆ nuˬ a te ve a, maˇ heˆ-oˬ law, ngaˬ miˇ ma maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve. Suh a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw suh a laˇ k'o, shehˆ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'oˆ lehˬ, a e hpehꞈ le. Keu ve luˬ ve te laiˉ ceuˬ luˬ k'ai ve, maˇ taˍ-oˬ, nyi maˇ g'a. Teˇ chi pa taw laˇ-oˬ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ meh laˇ, chaw suh k'o laˇ hpehꞈ leh, laˇ suh k'o shaˍ hpehꞈ ve. Oˇ k'o chaw suh laˇ k'o kawˆ tuˬ hpehꞈ la ve, chi pa taw teˇ hpaˍ k'o haˆ te haˆ taˇ tuˬ ve, hpaˇ shiˆ k'o yaꞈ nyi suh k'o yaꞈ nyi tuˬ ve haˉ maˇ hkanˍ-oˬ ve. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma k'oˆ ve kaꞈ, a shaꞈ teꞈ htaˇ ceh haꞈ daꞈ g'a ve, teˇ geh chehˇ g'a ve, suh laˇ k'o, tehꞈ maˇ g'a-oˬ. Yawˇ ve yehˬ chi hk'aw lo teˇ hk'awꞈ chehˇ tcuh k'oˆ kaꞈ maˇ te. Ceh heh ve yehˬ hk'aw teˇ hk'awꞈ teh laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ te. Chaw yaˇ teˇ meh nawˬ hui cuˇ pfuhˇ yawˇ maˇ uiˍ la jaw kuiˬ nawˬ yawˇ awˬ pa heh chehˇ kuiˬ nawˬ heh puiˉ hk'awꞈ yaˇ ca tuˬ baˬ tuˬ yaˇ awˬ pa taˇ chehˇ laˇ loˬ nawˬ suh ve leh, awˬ to awˬ to chi a k'oˆ ve naˉ, awˬ to chi ve awˬ ngaˬ hui geh chi mvuh chehˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui geh nyi ma hk'aw cawˬ ve a, teꞈ chehˇ a htaˇ ve, haꞈ daꞈ htaˇ ve, teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a taˍ ve, teˇ geh k'awꞈ k'ai taˍ ve, oˇ ve lehˬ co co taiˍ taiˍ teꞈ k'ai ve, oˇ ve chaw, oˇ hk'e le ve maˇ maˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ a k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ kaꞈ, yehˬ shehˍ ma maˇ cawˬ kaꞈ, ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve hk'a biˇ hpehꞈ g'a ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ ve, ngaˬ hui sha hpawˇ teˇ hpaˍ te ve k'oˆ chi, iˉ kaˆ hk'aw te ve maˇ heˆ a, hk'aw hk'oˆ te ve, te peuˬ leh caꞈ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ cawˬ tcuhˉ keu leh te peuˬ laˇ k'o, oˇ iˉ kaˆ hk'aw caꞈ keu leh, G'uiˬsha hpawˇ te toˇ ve chaw iˉ kaˆ hk'aw te te toˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve awˬ to chi kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ yanˇ yoˬ. Suhˍ chi hk'awꞈ iˉ chi hk'awꞈ maˇ heˆ law leh chi k'o ngaˇ chi hk'awꞈ law, ngaˇ chi hk'awꞈ maˇ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ naˉ, teˇ hkui teˇ yanˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ paˉ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha leh cawˬ a ceh k'o ngaˬ hui kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ ve, dawˇ a nyi leh hk'aˬ ma ha lehˬ jaˇ tuˬ le. Oˇ chehˇ kuiˬ oˇ hk'e teˇ hpaˍ oˇ ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ cawˬ k'o, chaw teˇ hkui teˇ yanˇ ceh g'a chehˇ ve miˬguiˬ chi a, beuꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, caˇ daꞈ jiˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ k'o a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn chi ve awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ k'o le, suh ve teꞈ ve G'uiˬsha leh shiˍ hpawˇ cawˬ ve hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ teˇ yanˇ suh tuˬ maˇ shiˍ pa taw, suh tuˬ hk'a dehꞈ gu a. Are you ready k'oˆ laˇ k'o, suh tuˬ ve nawˬ hk'a dehꞈ gu a laˇ. A shu kaꞈ suh tuˬ ve maˇ gu mehˍ. Ve zuhꞈ to la ve a taꞈ zuhꞈ e k'oˆ kaꞈ maˇ nawˇ la tuˬ tiˉ dawˇ ve mehˍ le. Shawˉ pawˍ na chi te tuˬ ve te tuˬ dawˇ ve, nawˇ la maˇ nawˇ la k'o, G'uiˬsha laꞈ sheh k'awꞈ teˇ cawˬ ve kaꞈ, nawˇ la leh G'uiˬsha bon a maˇ chiˇ mvuh hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi htaꞈ ma te tuˬ loˍ ve law k'o, ngaˬ hui suh ve chi awˬ jaw hpaw maˇ g'a k'oˍ maˇ g'a ve pa taw hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a g'aw a ve le. Chaw teˇ g'aˇ geh awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw tcuh ca huˉ tcuh leh tcuh hk'aw mawˇ ca veuˬ leh k'awꞈ leh mehˆ hpfuhˇ maˇ daꞈ awˬ ceˇ htaꞈ ma te le. Ngaˬ hk'aˆ hk'aw teˇ shiˉ k'oꞈ e tcuh ve htaꞈ ma te le. Oˇ mawˇ veuˬ k'o ngaˬ suh jawˇmawˇ mawˬ a ve k'o ma k'o, ngaˬ ca kuˬ la ve suh jawˇmawˇ mawˬ a ve ceˇ. Ca pa taw yawˇ ngaˬ maˇ mawˬ tuˬ k'o, ngaˬ chaw chehˇ ve shiˍ leh chaw laˬ ve hkawˇ ngaˬ hk'aˆ hk'aw teˇ shiˉ k'oꞈ e tcuh k'oˆ ve. Eˬ, oˇ k'oˆ k'o k'oꞈ e k'oˆ piˇ ve shaˍ teˇ chi a. Ca teˇ kaꞈ suh jawˇmawˇ mawˬ gaˇ leh ca k'awꞈ nyi ve ceˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a shiˍ law ceˇ nawˬ laˇ suh jawˇmawˇ k'oˆ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ ca kuˬ la ve nawˬ yoˬ laˇ k'oˆ yoˬ. Suh jawˇmawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ ve awˬ ceˬ paˍ chi oˇ hk'aˆ hk'aw ca kuˬ e te a ve k'oˆ ma. Yaꞈ nyi chaw tcuh hk'aw venˇ hk'aw tcuh huˉ chehˇ laˇ k'o leh ngaˬ hk'aiˇ k'ai ve cheˇ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ maˇ nehˆ nawˇ sheˍ, hk'aˆ hk'aw ca k'awꞈ nyi shaˍ ve ce. Yaꞈ sheh yawˇ a hkaw laˇ leh hk'aˆ hk'aw k'oꞈ e ve. Suh jawˇmawˇ kaꞈ chaw mawˬ a ve kaꞈ chi hk'a dehꞈ maˇ nehˆ nawˇ chi ve maˇ hpehꞈ. Hk'aˆ hk'aw ca k'awꞈ nyi shaˍ. Suh yaˇ kaꞈ k'o, awˬ hk'aw kaꞈ hpaw g'a suh tuˬ ve yoˬ. Hk'aw leh maˇ poˬ, naˆ tsuhˇ gu leh kaꞈ maˇ na. Awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na nehˆ nawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma te taˍ cawˇ le k'o, ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ suh ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ gu taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ ve hk'aw, Liꞈ hpu hk'aw k'o tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 3 leh 6 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 4 ka naˉ 6 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ kaꞈ tanˇ tuˬ tanˇ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ leh, ngaˬ g'a k'oꞈ e ve awˬ yanˇ neˇ la paˇ neˇ ve yoˬ. Ngaˬ g'a k'oꞈ e ve awˬ yanˇ neˇ la paˇ neˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oꞈ e ve a k'oˆ ve, miˬguiˬ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve chi htaꞈ tcuh yaˇ ve Pawˇluꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, daꞈ jaˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ bawˆ daꞈ peuˬ. G'uiˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ g'uiˇ peuˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ bawˆ daꞈ peuˬ. Yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te biˇ te hawˆ leh hk'a dehꞈ gu teh taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ hkui ca shiˍ la le, hk'aˬ teˇ hkui g'a suh tuˬ le, hk'aˬ teˇ hkui neˇ loˍ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ ve le, hk'aˬ teˇ hkui kuˬ a kuˬ la, hk'aˬ teˇ hkui shiˍ a shiˍ la, ngaˬ suh tuˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon ready hpehꞈ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te cawˇ ve le. A shu yawˇ suh tuˬ ve htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui suh hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui a iˉ kaˆ hehˉ laˇ k'o, yaꞈ taw a taw le kaꞈ hk'a dehꞈ hehˉ leh veuꞈ k'a veuꞈ a laˇ. Chi hk'e ve chaw kaꞈ cawˬ la k'oˆ ve cawˬ jaˇ le. Chaw haˉ mawˇ, yaˇ miˇ haˉ mawˇ teˇ hpaˍ naˉ, suh k'o iˉ kaˆ hehˉ k'o, ehˉ baˬ leh g'a hehˉ piˇ pa taw leh, shu mawˬ la k'o, yaꞈ taw jaˇ, yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ hk'a dehꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ leh veuꞈ a k'o, chi hk'e ve kaꞈ g'a k'o cawˬ naˉ, awˬ baˬ kaꞈ cawˬ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ le. Suh tuˬ gu taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te gu a k'oˆ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui suh tuˬ gu taˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve leh, G'uiˬsha ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ taˍ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 13, 14 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ leh meuˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma, co ha, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, hk'a peu-eˬ haꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ tuˬ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ htaꞈ keu daꞈ ve hk'e suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ te a ve kanˉ awˬ nawˬ ceh g'a hkanˍ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ miˇ yaˇ g'a hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ te ve k'o nawˬ g'a tuˬ ve, awˬ pa awˬ e te ve awˬ yanˇ maˇ g'a, a shu te k'o chi g'a ve. Yaꞈ taw miˬguiˬ k'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ chaw ngaˬ hui maˇ g'a suh tuˬ ve teˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ teˇ hkui suh kaꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, teˇ yanˇ le le G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ kanˉ te chehˇ ve, ngaˬ hui ve htaꞈ k'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ leh, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, mvuhˇ tehˬ mvuhˇ na k'o yaꞈ k'aw hk'oˆ suh ve tehꞈ hehˉ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ suh kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shu yawˇ ve awˬ to suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ kawˆ ve tiˉ k'o, yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a jehˇ k'ai peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ to chi awˬ g'a teh tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a ve leh ngaˬ hui ve nyi ma co ha co oˇ ve hk'aw lo leh g'a k'ai tuˬ pa taw, maˇ nawˇ ve maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui nawˇ a ve hk'e le ceh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, oˇ teˇ g'aˇ k'o mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ htaˇ k'oˆ lehˬ, a pawˆ ve lehˬ yaˇ teˇ-oˬ, nawˬ hpawˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Daiˇ naˇ-oˬ, oˇ teˇ yanˇ gaˬ k'o, oˇ ve nawˬ pa maˇ heˆ-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve le, G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e le teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve, oˇ htaˇ kaꞈ a pa nehˬ awˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ tuˬ ve, maˇ cawˬ, hk'e maˇ heˆ-oˬ. Oˇ teˇ mvuhˇmiˬ gaˬ k'o G'uiˬsha ve chaw daꞈ chaw kehˬ tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hoꞈ ha cawˬ chaw daꞈ chaw kehˬ ve awˬ hoꞈ ha pa k'ai g'a tuˬ awˬ pon teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a suhˍ hk'a dehꞈ nyi ma yeˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ laꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ nehˬ shiˍ ve le, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o saˍ laꞈ miˇ hkanˍ le. ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh teˇ geh ngaˬ hui awˬ viˉ bon viˉ htaꞈ hk'a haꞈ ve hk'a dawˇ nawˇ ve teˇ g'aˇ le le, awˬ viˉ bon viˉ bvuhꞈ leh bvuhꞈ taˉ laˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve liꞈ hkawˇ, awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh nyi ma hk'aw hkanˍ caˇ k'awꞈ g'a yuˬ-a veuˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, beˬ ve lawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve heh jaˇ leh, tawˇ daꞈ g'a tuˬ pawˆ ngaˬ hui hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Bon kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ caˇ hk'a lo ve, lawˬ lawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ maˍ maˍ ve teˇ yawˇ maˇ biˇ maˇ hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ k'o, G'uiˬsha laˬ hk'e teˇ ceuˬ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ piˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yawˇ, yawˇ ve awˬ lawn co caˇ lo suhˍ k'ai yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ bon mehˆ g'uˇ g'a yaꞈ k'aw, shawˉ pawˆ k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ leh haꞈ bawˬ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ bon mehˆ g'uˇ g'a yaꞈ htawˇ, shawˉ pawˆ k'o nawˬ g'a ha leh tuˬ yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ leh haꞈ g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hkanˍ g'a htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ g'a shehˍ hpaˇ yoˬ mehˍ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ, nawˬ ve nyi ma taˇ nuˇ piˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ g'a yuˬ. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ nyi peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ nyi cawˬ tuˬ yawˇ, yawˇ ve hk'aw Yaˇ chi ve hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ chi teˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai peuˬ ve ngaˬ hui venˇ paˍ bon venˇ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ venˇ paˍ bon venˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, awˬ pa awˬ e te leh awˬ puˍ awˬ pi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ a ciˉ tawˆ mawˬ la piˇ le. Teˇ hk'aˇ lo k'oˆ laˇ sheˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˆ la leh le mehˆ hpfuhˇ paˉ hpfuhˇ laˬ le. Ngaˬ hui oˇ awˬ paˇ awˬ ve nyiˇ g'aˇ lo k'o hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ bon venˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ g'aˇ lo k'o ngaˬ hui yawˇ ve awˬ puˍ hpehꞈ ve naˉ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma gu chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chawˇ te piˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ pawˆ le le bon lawˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ le, awˬ chawˇ te piˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shu kaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ htaꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve le ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ Lawˬ bon le Ciˇ tuˬ nehˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ g'awˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ e leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon bon lawˬ veuˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon nyi ma co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, co co mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh, mui taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ geh teˇ geh g'a lawˬ hkawˉ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ leh henˇ yuˬ na yuˬ awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ uˉ yaˇ hpoꞈ dawˬ na co ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve awˬ viˉ bon ve, uˉ Pawˇluꞈ dawˬ na bon ve awˬ maˉ paˍ hpehꞈ ve leh, ngaˬ hui yawˇ haꞈ jaˇ ve dawˬ maˆ sho-eˬ tiˆ, yaˇ tiˆ ve awˬ hpawˇ, yaˇ miˇ Diana, yaˇ miˇ Juliana, yaˇ miˇ Julie hui ve haꞈ jaˇ ve awˬ pa, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon superstar, hero hpehꞈ ve, ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve awˬ viˉ bon ve, 1973 hk'awꞈ paw leh, 2023 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ tuˬ leh, yawˇ ve cawˬ taˉ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ piˇ tuˬ, awˬ ha ngaˬ ha hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'aˬ teˇ chi ti chehˇ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, maˇ yonˍ sheˍ htawˇ ngaˬ hui bon ve te taˉ ve liꞈ hkawˇ awˬ ha teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, g'a kaˇ g'a mawˬ g'a shiˍ taˉ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve awˬ viˉ bon ve, yawˇ ve awˬ to miˬguiˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ shaiˍ piˇ tuˬ teh taˍ ve ngaˇ haˉ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ leh awˬ g'aˇ g'a piˇ chehˇ ve awˬ pon chi lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ bon ve htaꞈ nawˬ kuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ awˬ leh meuˇ chaw suh chaw te teˇ geh teh taˍ leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn leh yawˇ a shaꞈ teꞈ taˉ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon te taˉ ve leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pon te taˉ ve daꞈ jaˇ ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'aw nyi dawˇ nyi ve awˬ hk'aw k'oˆ maˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve, henˇ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Bon hkawˇ a kaˇ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a cawˬ caweh, a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ k'ai gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ bon veˆ awˬ pon ngaˬ hui teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ leh, laꞈ sheh maˇ te ve co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a jehˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, cawˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ pa awˬ e, yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi, yawˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ leuˉ leh yawˇ haꞈ jaˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Bon lawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Bon lawˬ hkawˇ chi htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ nawˬ na yuˬ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ lawˬ gaˇ ve lehˬ, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, yonˍ yeˬ jaˇ ve Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yaˇ paˍ htaꞈ G'uiˬsha tuˉ tanˇ piˇ tuˬ, yawˇ haꞈ yuˬ taˉ ve pa taw, yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ taˉ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ maˍ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi uˇ yaˇ hpoꞈ leh dawˬ na co htawˇ, yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw, yawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aw hpehꞈ tawˆ la taˍ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ bon veˆ, G'uiˬsha nawˬ kuˬ hk'awꞈ k'ai piˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ nyi k'o, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha yawˇ nyiˇ g'aˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ leh, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ paˍ maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ, g'a hpanˍ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa awˬ hk'aw loˍ ve chehˇ cuˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, nyi ma dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, awˬ e awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, nyi ma haꞈ laˇ htaˇ, nyi ma yuˬ tiˍ g'aˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw piˇ maˇ g'a. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ piˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ bon veˆ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ bon naꞈ piˇ tuˬ, bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui uˉ peunˇ luꞈ leh dawˬ na bon hui htawˇ kaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ maˉ paˍ teˇ g'aˇ shonˇ k'ai peuˬ ve pa taw, nyi ma awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, cawˬ caˉ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'ai tuˬ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na bon ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, chi teˇ hkui lehˬ tawˇ yaw ve kaꞈ, awˬ tehˬ tehˬ ve hk'a dehꞈ yaw maˇ g'a-oˬ. Boˆ boˆ baˆ baˆ hk'e k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ yanˇ chi maw maw teˇ geh chehˇ leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ ve awˬ hpawˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ taˉ ve, teˇ geh G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh taˉ ve, teˇ geh g'a meuˬ g'a caˇ taˉ ve, teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te taˉ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve pa taw, nyi ma haꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ caˉ leh ngaˬ hui yaˇ tiˆ ve awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ to chehˇ sha nyi ma ha lehˬ dawˇ sha ve, gawˇ lehˬ ve leh a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ caˉ leh g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui bon veˆ haꞈ jaˇ ve, bon veˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ ma yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yaˇ tiˆ awˬ pon hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ yawˇ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ taˉ ve, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ taˉ ve, nyi ma g'a dawˇ haˍ taˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ pehˇ daꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ g'a leh, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ peuˬ ve yaˇ miˇ awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Awˬ caˉ leh G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ, ga laˇ g'a ve, awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ piˇ laˇ taˍ ve awˬ chawˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ leh awˬ chawˇ te laˇ g'a ve lehˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh yonˍ leh, awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh yawˇ lehˬ awˬ hpawˇ ve awˬ vuiˬ, yehˬ shehˍ ma ve awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ pfuhˇ leh, yehˬ k'a htaꞈ g'a uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hpaw taˍ ve hawˍ hpaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a sheh k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, g'uˇ suhˍ awˬ pon kanˉ hk'a gu ve hk'a peu-eˬ leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw hpehꞈ tawˆ la ve bon kanˉ shiˉ kanˉ chaw law vaˇ law, mvuhˇ law miˬ law hk'a peu-eˬ leh awˬ chawˇ paˆ mvuhˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, uˉ peunˍ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ i jaˇ ve mehˇchawˇma hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ leh, awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ ma yaˇ tiˉ g'uˇ suhˍ yawˇ g'a tawˍ daꞈ k'ai tuˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ hpehꞈ la puiˉ ve haꞈ ve sha ve hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ pa ve chehˇ kuiˬ, awˬ e ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh tawˍ daꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh G'uiˬsha shaˉ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a chi awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ jaˇ leh piˇ taˍ ve yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh te yoˬ. Yaˇ miˇ Diana teˇ g'aˇ Australia mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai ve pa taw, teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ chehˇ taˍ htawˇ, henˇ chehˇ ve liꞈ, te chehˇ ve kanˉ teh taˉ leh k'awꞈ k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Awˬ caˇ leh yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ piˇ-oˆ. Awˬ pa maˇ cuˬ htawˇ ngaˬ hui ve co co taiˍ taiˍ Awˬ pa, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaˉ la ve Awˬ pa G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve htaꞈ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ hpaˆ daꞈ leh, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, henˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ, kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. G'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ peuˬ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ e geh teˇ geh chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon awˬ caˉ leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ Raˇhtiˇ daˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Htaiˇ ve liꞈ 11 tanˇ g'a e chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha shaˉ piˇ-oˆ. Awˬ pa maˇ cuˬ htawˇ awˬ e cawˬ sheˍ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve aꞈ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, g'uˇ suhˍ yawˇ g'aˇ henˇ tuˬ ve liꞈ awˬ tanˇ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ pa dawˇ law taˉ ve hk'e, awˬ e dawˇ law taˍ ve hk'e, g'uˇ suhˍ chaw ceuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ pon awˬ bon cawˬ leh, chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le le henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaˇ miˇ Juˇliˍ awˬ pon bon uiˍ ve yoˬ. Cawˇ yehˬ shaˍ laꞈ ma teˇ ceuˬ ve yoˬ. Awˬ pa cawˬ htaˇ coˇ caˇ leh kanˉ te taˍ ve hk'a shuˍ, g'uˇ suhˍ awˬ e geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ naꞈ leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw loˍ ve teˇ hpaˍ teˇ geh ga g'a ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, g'a te chehˇ ve liꞈ maˍ ve cawˇ yehˬ shaˍ laꞈ ma kanˉ htaꞈ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ, co ha awˬ g'aˇ htehꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ bon veˆ te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, LPM tehꞈ k'oˆ ve, Laˇhuˍ bon Laˇhuˍ, Laˇhuˍ yaˇ awˬ pon music liꞈ hkawˇ te ve, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve, awˬ ha te ve, cuˇ yiˍ piˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ, tanˬ shehˍ hpaˇ yawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, lehˬ k'ai ve teˇ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Cawˬ taˍ ve yehˬ shehˍ ma awˬ hoˉ k'awꞈ te leh maˇ k'oˆ, yawˇ geh teˇ geh awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ bon veˆ tanˬ taˉ laˇ ve Laˇhuˍ bon Laˇhuˍ tehꞈ k'oˆ ve music kanˉ chi teˇ maˬ kaꞈ co co te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nyi ma awˬ g'aˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ leh, hpu shi awˬ g'aˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ ma yaˇ tiˆ leh yawˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi bon hkawˇ g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Shaˍlonˍ Hpiˇliˇmonˍ paˇ bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e, na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ, chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ laˇ chehˇ sheˍ ve lehˬ, awˬ viˉ bon veˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ teˇ nyi k'o yawˇ hk'a shuˍ g'a k'ai tuˬ ve aꞈ, choˬ kaˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ca kuˬ la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ dawˇ maˇ haˍ maˇ g'a te chehˇ tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu faˍ hehˉ taˍ g'a ve, nawˬ ve yonˍ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo haꞈ pehnˇ ve hpeuꞈ maw la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, awˬ to hk'aw loˍ chehˇ ve, chehˇ cawˬ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, nyi ma ha lehˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ bon hk'a cawˬ caweh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ bon ve ve awˬ to lehˬ, miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ to htaꞈ ngaˬ hui hu cuˇ ponˇ chaw tuˬ kuiˬ lo ca tuˬ piˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yehˬ hk'aw yuˬ tawˆ e ve htaꞈ tanˬ leh, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ, bon bon naˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve dawˇ law kuiˬ k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha a shaˉ bon naꞈ laˇ tuˬ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon yehˬ yaˇ k'a yaˇ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui gaˬ la ve hkehˉ chaw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawehˇ chi teˇ pawehˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ le te laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, ga ga ha lehˬ laˇ ve le teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon hkawˇ yaw laˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ saˍ laꞈ Yeˍ sehˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Veuˇ kuiˬ nyi kuiˬ chehˇ leh, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ htawˇ kaꞈ, tehꞈ taˇ leh awˬ ti chi teˇ ti lo gaˬ la taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ leh taˍ yawˆ yan ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, shaˍ lonˉ shaˍ paˍ shaˍ ma, awˬ pa ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le htaꞈ, a viˉ ma ve yehˬ k'a awˬ taˍ te leh yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ taˍ te leh awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, ngaˬ viˉ paˍ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, g'a te awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a ga laˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le awˬ ta, yawˇ hui a, nawˬ hui chi ma hk'oˆ awˬ bon hkawˇ yaw leh taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o cehˇ yeˇ hkanˍ laˇ heˆ le. Ngaˬ awˬ to a ciˉ k'oˆ a k'oˆ leh ngaˬ awˬ hk'e, ngaˬ viˉ ma ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a chaw shehˆ g'aˇ cawˬ ve le. Yawˇ awˬ hk'e awˬ viˉ ma lonˉ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'e awˬ kaˍ teˇ g'aˇ leh ngaˬ hawˉ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ cawˬ heˆ le. A shu ma tawˆ la yawˇ mvuhˇ caꞈ kaˉ caˇ leh, hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui yaꞈ nyi k'o awˬ hk'e hkawꞈ haˉ leh teˇ nyi gaˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, awˬ bon lonˉ k'awꞈ peu leh teˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ yuˬ leh, sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ co puˇ teˇ caꞈ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ Suˍ kiꞈ leh yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a caˉ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, puiˉ hpehꞈ hk'e co caˇ leh te laˇ ve pa taw, awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'e kanˉ cawˬ laˇ k'o, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ heuꞈ jaˇ heuꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ teˇ hkui k'ai kaꞈ, shaˍ chu nuˬ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui awˬ moˍ te leh awˬ hk'e caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon gu laˇ chehˇ ve teˇ nyi ve awˉ poˍ awˉ taˍ awˉ taˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'e k'o laˬ tuˬ ve teˇ shehˆ nyi kaꞈ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hui meh baˇ leh awˬ hk'e awˬ vuiˬ yehˬ sheh k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ngaˬ hpaˍ lonˉ ma le, yaˇ paˍ iˍ k'oˆ ve te leh yawˇ yaˇ k'a yaˇ teˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o kaꞈ nu chaw g'a ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ meh. Shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o hk'e, chaw shu kawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui guˇ hkehˇ guˇ liꞈ mvuhˇ a te tuˬ, suhˉ ve g'a gu laˇ ve, vuiˬ taˇ laˇ ve, ga laˇ ve, teˇ moˍ le le le, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi htaꞈ kaꞈ nawˬ hui te laˇ ve pa taw ngaˬ hui hk'a laˬ paˍ kaꞈ nyi ve teˇ htaˇ nyi ma teˇ sha la ve yoˬ le. Awˬ moˍ teˇ moˍ k'o hk'e, a viˉ paˍ chi awˬ hk'e naˆ lawˉ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ, hawˬ ve chaw geh ha hawˬ k'oˆ ve pa taw, hawˬ ve awˬ yanˇ peuˬ leh ha lehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve hehˉ le, shaˍ leh boˆ, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ hk'a caˉ daꞈ ve liꞈ hkawˇ k'a puiˉ ve chaw, awˬ meh cawˬ ve chaw, maˇ cawˬ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ le. Hpu shi yuˬ leh kuˬ ve hk'e k'o, ngaˬ shawˍ a nyi chi htaˇ k'oˆ daꞈ ve, oˇ chi teˇ peuˬ aˉ ve hk'e le, chi ma chi ma k'oˆ leh awˬ shehˉ k'ai law le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ hkiˆ leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le puiˉ hpehꞈ hk'e le awˬ vuiˬ yuˬ ve sheh k'ai laˇ ve awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ moˍ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง k'oˆ ve hk'e le maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le. Oˇ ve pa taw, iˉ kaˆ caˇ ve kehˉ iˉ kaˆ dawˬ jaˇ law k'oˆ ve, ngaˬ kaꞈ teˇ nyi awˇ ngaˇ bawˆ leh i uiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, taˍ laˬ ve teˇ nyi lehˬ nyi hkawꞈ nyi suhˍ nyi hk'aw loꞈ e ve chi, iˉ kaˆ caˉ daꞈ leh g'a bvuhˬ taˇ laˇ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'a bvuhˬ keu laˇ ve, น้ำแข็ง le lehˬ k'oˆ kaꞈ dawˬ maˇ mehˍ pa taw gawehˬ te tuˬ ve awˬ vuiˬ yuˬ leh ga laˇ ve, ngaˬ haˉ hpa le, yaˇ miˇ pa teˇ ca kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ awˬ to maˇ chehˇ nuˇ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ gu cawˇ pa taw ngaˬ โทรศัพท์ gaˬ la teˇ hk'e teˇ hk'e iˉ kaˆ naˆ hkehˉ hk'aˬ hk'e te le, naˆ hkehˉ hk'aˬ hk'e le k'oˆ chehˇ ve, pa maˇ cawˬ k'oˆ piˇ le, maˇ cawˬ k'o yuˬ keu a k'oˆ ve pa taw yawˇ kaꞈ chaw chi ma hk'oˆ te leh awˬ bon jaˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ ti gu laˇ ve le. Hk'e k'o, na laˇ ve k'oˆ naˉ le, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve hk'e le, chaw saˍ laꞈ g'oˍ maˇ chaw suh la, chaw naˬ suh la k'oˆ ve, oˇ ve teˇ maˬ maˇ te leh awˬ hk'e k'oˆ piˇ a ve hk'e le awˬ hk'aˇ gu leh te laˇ ve nawˬ hui mawˬ ve le. Puiˉ hpehꞈ ve hk'e te g'a ve ti chehˇ kaꞈ, ga laˇ ve awˬ nyi awˬ naˉ teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ. Hk'e te piˇ sheˍ, awˬ bon hk'aw yaw piˇ gaˇ ve shu htaˇ k'oˆ k'ai ve ngaˬ ve aˉ hpaˇ ma lonˉ le. Suhˉ yoˬ taˍ zuhꞈ ve teˇ nyi te leh yaꞈ nyi gaˬ k'o, teˇ ha pa hk'e gaˬ ve, taˍ naˍ ve teˇ nyi a kaꞈ te leh, taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ sha gehˆ sha gehˆ leh naˆ tsuhˇ dawˬ a dawˬ a leh g'a shaw laˇ ve le. Ngaˬ hui kaꞈ hk'e maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, mehˆ g'uiˬ tiˉ tehꞈ laˇ ve pa taw yawˇ hui teˇ yehˬ k'a hk'a peu-eˬ oˇ teˇ nyi a taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ leh, laˬ tuˬ ve nyi shehˆ nyi kaꞈ, teˇ hkui chaw tuˍ hpfuhˆ kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, awˬ bon ca tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ kanˉ hk'aˬ ma gu daꞈ hk'aˬ ma te daꞈ htawˇ kaꞈ, chaw kaꞈ laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ nawˬ hui maˇ laˬ maˇ, awˬ g'aˇ maˇ g'a piˇ la k'o, pehˆ le lehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ haˉ le le g'a ga, g'a ga awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ g'a, awˬ chawˇ g'a te laˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ haˉ laˬ k'o kanˉ cawˬ ve pa taw maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'a k'o teˇ haˉ le le leh teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. ไม่รู้จะขอบคุณท่านอย่างไรเนาะ awˬ bon jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ vuiˬ hk'a cawˬ leh hk'a ga laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ hui ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha a shu yawˇ te taˍ ve hk'e le kuiˬ daꞈ ve hk'e le, awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ awˬ bon jaˇ. K'awꞈ hto le cehˇ k'awꞈ te haꞈ. Hk'e k'o hk'e kawˇ lonˉ ngaˬ chaw laˬ maˇ pa taw, ในนามของเจ้าภาพนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนปะหลวงบ้าน แล้วก็พี่น้องที่ฟังภาษาละหูบ่ออกเนาะ ที่มาหื้อกำลังใจกัน เพราะว่าหนึ่งก็ท่านมาเฮียนฮู้ว่า ฮีตของคริสเตียนเป็นจะใด ก็คือความฮักความสามัคคีที่หันอยู่นะครับ บ่ได้จ้าง บ่ได้สักอย่างนะครับ บ่ได้ใจ๊แม้ตังค์แม้แต่บาทเดียว เปิ้นมาช่วยงาน ก็ขอขอบคุณแทนเจ้าภาพด้วยนะครับ ขอพระเจ้าที่ผมนับถือและกับพี่น้องที่นับถืออวยพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับผม Oˇ kaꞈ te laˇ. Hk'e k'o, a teˇ yanˇ k'awꞈ yuˬ a taˇ leh te a yoˬ le. Hk'e k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'e k'o hk'e, teˇ maˬ lawˬ hkawˇ laˇ gaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ, hk'a dehꞈ te leh, hpui lawˇ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e, hk'a dehꞈ mui caˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'e kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ cha kaꞈ kawˆ ve pa taw, a gu a ve kanˉ hk'a k'awꞈ pa ve awˬ leh meuˇ le. Hk'e k'o chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ g'awˬ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ, teˇ g'aˇ le awˬ bon cawˬ hehˉ dawˇ dawˇ cheˆ ve awˬ hk'e caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'e te tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui buffet te tuˬ yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ toˆ te laˇ ve kaꞈ k'awꞈ pa leh, nawˬ hui maˇ zuhꞈ caˇ-oˬ naˉ, soi soi awˬ chiˉ chiˉ te caˇ laˇ ve k'o, te shehˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ te htaˇ caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ, kanˉ peuˬ a laˇ k'o, awˬ moˍ piˇ htawˆ te a ve hk'e le. Teˇ piˇ htawˆ ve awˬ hk'e hk'aˇ awˬ teˇ sawˍ htehꞈ, nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ k'ai leh shu yawˇ k'ai hpu a na leh awˬ hk'e caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, hkeh te a laˇ, luˉ k'oˍ te a laˇ, awˬ maˍ te a laˇ, awˬ chi nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ ceuˬ te a ve te leh, awˬ gu laˇ ve awˬ ti hk'a peu-eˬ meuˇ kaꞈ maˇ lawꞈ-e k'awꞈ hpoˆ leh tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e, huˉ caˇ k'awꞈ dawˬ maˇ k'oˆ ve hk'e le, huˉ caˇ kaꞈ huˉ caˇ leh hk'e te a laˇ leh chi teˇ maˬ k'awꞈ caˇ ve dawˬ ve te leh, a ciˉ k'awꞈ k'oˆ ve a shu yawˇ laiˉ pawˆ keu caˇ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ k'ai hpu a na nyi chi leh keu le teˇ pawˆ peuˬ teˇ kawˆ keu la tuˬ ve kaꞈ, shiˍ laˇ ve k'awꞈ htoˆ laˇ tehꞈ tehꞈ ve mehˍ chi teˇ maˬ. Hk'e k'o hk'e, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o ngaˬ hui ngaˬ viˉ paˍ le, yawˇ ve awˬ leh meuˇ awˬ to k'awˇ gu teh taˍ ve a, vaiˇ chaw te teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui shaˍ caꞈ g'uˇ k'oˆ laˇ ve choˬ kaꞈ k'ai a k'o, chaw kaꞈ nyiˇ nehˬ shehˉ naˍ riˍ k'awꞈ k'ai, nuˇ teˇ naˍ riˍ k'awꞈ g'awˬ k'ai a k'o hk'e, peꞈ cawˬ la hehˉ k'oˆ ve pa taw, k'awꞈ htoˆ laˇ nawˬ na g'a laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ yawˇ kaꞈ teh, nawˬ hui caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ k'o ngaˬ hui caˉ daꞈ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ gu teh taˍ ve k'awˇ hk'aw yuˬ keu htaˇ, ngaˬ hui g'awˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh gaˬ la ve, k'ai gaˬ ve chaw awˬ ceuˬ puˇ awˬ ca geuˆ la hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le awˬ เป็นไปไม่ได้ คงเป็นไปไม่ได้เนาะ อยากจะเชิญทุกท่าน แต่ว่า nawˬ hui a shu taˇ ve law k'o hk'e geh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ g'a ga ha lehˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. K'o kaˇ g'awˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ gu heh taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ nawˬ lehˬ maˇ caweh le. Chaw k'awꞈ k'awꞈ htehꞈ a laˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve le. Awˬ, teˇ k'oˆ ve, ที่ระลึก k'oˆ ve le, nawˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve, dawˇ nawˇ tuˬ ve yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o teˇ naꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ dawˇ ve hk'e k'o hk'e maˇ g'a heꞈ ve chaw k'o hk'e, a ciˉ ca yuˬ la laˇ chi ngaˬ hui kuˬ mehˆ maˇ te a ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ yaꞈ k'aw a juˇ taˆ e pa taw, ยาหม่อง leh ยาดม te a laˇ ve le. Ngaˬ hui mehˆ maˇ te a ve ของแท้ yoˬ mehˍ le. Chi hk'e teˇ g'aˇ le le maˇ g'a le naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve, awˬ ha maˬ te a k'oˆ mawˬ hk'e nyi a k'o ciˉ maˇ hpehꞈ pa taw, awˬ vaiˇ chaw k'o g'uˇ suhˍ laˬ paˍ k'o g'a ve teˇ maˇ lawˬ maˇ g'a k'o le, ขอโทษจริงๆ นะฮะ k'o awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ hui chi laˬ maˇ ve pa taw k'o g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ k'awꞈ cawˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a biˇ hk'a lawꞈ k'awꞈ gu la tuˬ yoˬ. Awˬ bon jaˇ maˇ biˇ ve ngaˬ hui shaˍ caˉ k'awꞈ htehꞈ laˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ meh awˬ leh meuˇ hpawˇ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aw k'oˆ a le awˬ lawn k'o ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve chi awˬ leh meuˇ teˇ tawn cawˬ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 377 maˬ le. 377 maˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve le, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ. K'a muiˬ hkawˇ chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ maˍ mawˬ le, le maˍ mawˬ le yawˇ awˬ to bon shinˉ hkanˍ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Taˍ luˬ ve ca oꞈ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hpu cawˇ yoˬ taˆ ca oꞈ lonˉ. K'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Shehˆ g'aˇ te G'uiˬsha hpehꞈ ve, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ bon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, nyi hk'aˇ suh lawˬ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, teˇ nyi le le ngaˬ hui geh lo chehˇ leh, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo teˇ geh g'a ga hkanˍ pfuhˇ taˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ piˇ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw shiˍ ma sheh ma laˇ chehˇ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ chawˇ awˬ paˆ mvuhˬ daꞈ ve, ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, 50 hk'awꞈ hk'a gaˬ miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ peuˬ leh, nawˬ kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ bon veˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve yehˬ shehˍ ma, yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ hpawˇ ve awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, hk'aˆ chawˇ lawˬ paˆ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ chi lo yuˬ te taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to miˬguiˬ chi lo k'awꞈ aꞈ piˇ tuˬ gaˬ la chehˇ ve, awˬ bon uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve, hk'aˬ miˬ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ hkui yiˇ hkanˍ a sheˍ le ngaˬ hui teˇ shiˍ hkui lo yaˇ awˬ hk'aw lo shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ tuˬ law k'o, ngaˬ hui venˇ baˬ bon ve yawˇ ve awˬ to htaꞈ yuˬ leh jiꞈ lo ngaˬ hui k'awꞈ shehˍ piˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw tuˬ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ tuˬ ve chi ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ ca leh le, a ciˉ tuˬ maˍ piˇ le saˍ laꞈ lonˉ le. Chi teˇ g'aˇ yoˬ le, saˍ laꞈ lonˉ ca leh le, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ pehˉ taˍ ve yoˬ le, teˇ hkawˇ le awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ awˬ to kaꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui ไลฟ์สด te ve awˬ hk'e chi ma ceh tiˉ awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ le, โทรศัพท์ kaꞈ tsuhˇ jaˇ la le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le. กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ ve awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le awˬ bon jaˇ.